Dai, non dai E dai un po' dietro Non ho un'arma Saragassio Saragassio tramonte C'è della gombra il lobby zio Chi è? Saragassio, ragazzo italiano Conosco Sarà tramonte Ma che è? Vedo i pixel sbagliati, bro Ciao, io lo so Buonasera a tutti, eh Buonasera, ragazzi Ciao, questi che in volo non si fanno danno Che imbarazzante zio Io lo so Quel tentativo, bro Vamo al lancio? Prego, ma dove state? Audio? No, finito i municieri di tutto No, non ci credo ne avevo più munizioni Buonasera Saragassio Che sfiga Ma vi dico a tutti, ragazzi Un attimo che sto con la puzzona, eh Eccomi Da quanto tempo? Bella Maurizio Che non diventi un vizio Buonasera Francesco Buonasera Gioele Buonasera Fabrizio Da quanto è che manchi? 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 Quanto ho visto ultimamente? Ben tornato, ben tornato comunque Buonasera Arriva l'amico, arriva l'amico Tramonte è botto Tu lo sai? Tu lo sai? Io lo so Tramonte c'è uno Di là ti vuole fare la pelle Mi sta sparando a me Dammi una mano Vada, vada C'è anche bamba Aspetta che non vedo Ah, arriva un altro Aiuto Vai, arriva un altro Ah mio Sinistra Sinistra C'è qua dietro volevi dire Sì Siamo nella cacca qua sopra Non va bene Buonasera Francesco Ma ha fatto il botto? No, ho comprato casa moni di nuovo Nooo Dai ci serve il lancio Che non vince il mezzo Come cosa? Eh ho comprato Dai, dai No, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo No, niente, me ne vado Oh, c'è gente qua sotto di me Oh, questo è fortissimo Oh, ma ha detto questo è fortissimo, bro Bro No, no, fra, non sono Sono napoletano io Forza Napoli Oh, c'è Ma quello dov'era? Oh, ma io non c'ho colpi Guarda questo con l'elicottero Ma io non c'ho colpi Non c'è più questo Especimo Non credo No C'è fea? No C'è tramonte Il socio Buonasera Luca Buonasera Adriano Ah c'era la pubblicità assurdo No non c'è nessuno qua da me Dove sono tutti No non sono giuventino Perché sta domanda Ma quella è la foto di Lo sapevo Regà non è la mia postazione quella Quella è la postazione Non dico di chi Però stiamo facendo il coaching Quindi non dico chi È giuventino È la postazione del mio allievo Oh io non so già Aiuto sono morto Ma questo Guarda guarda Eh regà Mi ha avuto culo Perché mi stavano per killare Sì sì Gioco 1080 full hd Però tutto messo su basso Altrimenti non faccio gli fps Buonasera Fabrizio No da dove No One shot is over Ah ma erano due C'era anche un altro dietro Arma Qua era troppo forte Il lancio Si aveva il lancio Assolutamente Sto giocando ancora con le armi da terra Vergogno di Bebs Arrivo Gente sulla nave Una terra Poi che lato fa mi fibra Madonna stanno in trelli Alla nave Sì Eh mo c'ho preso io No niente Eh niente Sono infettabile Deve stare a te Non passano i colpi Perché sta in mezzo Alla cianfrusaglia Eh certo Eh ma ha fatto Ma ha fatto Ma ha fatto tutte le piastre A me mi servono un attimo le piastre Non ci sono Vai con i like ragazzi No il DLS l'ho tolto Mi toglieva Mi toglieva FPS Ho tolto anche quello Nooo Infatti Sono tutto due craccati eh Pure quello sopra Fatti Fatti C'è un altro sopra di te Ah eccolo Eh dai levati da quella porta Fatto Fatto Uno l'ho fatto lì a terra da te Ah ragazzi Eh dai vai confermamelo Sei restato Non lo so Sei restato però dove Vabbè no l'ha fatto L'ha fatto L'ho fatto Meno male Già lo so Tramontino Mi ruba le kill Buonasera Michael Buonasera Davide Buonasera a tutti Arma guerra Purtroppo Ancora non ho messo il comando Ve la faccio vedere Gliela ha data No me l'ha data Sì sì me l'ha data Sì sì me l'ha data Sì sì Gli ha data Fortunatamente me l'ha data Poi ci penso io Ma fatta Che Eh perché Warzone è fatto col Q Col Q No ma questo Sparo diretto a me Tra voi Eravate voi avanti Ma sparate a me Vabbè A me li toglieva gli FPS Ma andava peggio il gioco Regà Non dovete È fatto apposto Ma in alcuni giochi Non funziona bene Stanno lì dove ho tirato il grappolo In Warzone non va Per esempio Buonasera Giuseppe L'STG Fra L'STG Lo sto usando io Buonasera Luca Quella cosa che ho pubblicato Facebook No che praticamente Era per dire Regà che Ho ricominciato a fare I coaching Avevo un attimo Interrotto ma Questo qua qua Questa città No Avevo l'audio mutato Mi ha detto questo città Zì Scusi Perdonatemi Era bello da sentire Avevo l'audio mutato Che stavo parlando in chat No ma Ma come fate È quello di prima Sì si fammela finale Audio Allora ti vengo a prendere Sta arrivando un nemico Ci sei soltanto tu Devi sopravvivere fino all'arrivo dei rinforzi Vedi il lupo usa un po' differente Questo è il zettaggio che si usa fra il top Vada qua Nooo Non c'è credo Non c'è credo Non c'è credo Non c'è credo Non c'è a terra Guarda là Questo ha fatto la giocata della vita Domani mi aspetto il tiktok su Su di me Fra Le avevo fatti tutti Non ci credo Se esci c'è Marlock Fra c'è Marlock Non ci credo Sarà così Sarà ragazzi Mi ha fatto la kill della vita Col coltellino Non me l'aspettavo Domani mi trovi su tiktok Non ci credo Il build di armaghera lupo Armaghera Perché lo chiamate armaghera? Arma guerra Zio per l'italiano Allora convogliatore di rinculo Canna la 180 corta Ora vi dico tutto ragazzi Lastra riflettente I merito T a base Il calcio Il merito Poi sotto canna SG98 SG98 Ok Caricatore 60 punta cava Sì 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 allungati No io c'ho punta cava Impugnature scanalata E mo Tu c'è il nome E le moto Dico quale 1 2 3 4 C'è la quinta La quinta E poi specialità Specialità la seconda E poi La quarta La seconda? Sì la prima La prima specialità È la seconda E la seconda È la quarta Ok Ma a posto via Allora stavo dicendo Fermi che mi sto perdendo i chat Che è successo? Dicevo a salvo Quindi quella roba là è che sto facendo coaching Privatamente Di nuovo Allora Ho una 3080 ROG È buona Vasus Gioco in 2k Tutto medio basso E DLS in bilancio Faccio dei stessi FPS di adesso Credi che se lo disattivo Ne faccio di più Non è solo una questione Di disattivare il DLS È una questione Di giocare in 1080 E non in 2k Dovresti giocare Full HD Non 2k Levare il DLS E poi si dovrebbero fare Una serie di cose Sul PC Di ottimizzazione Del PC Perché non è che se tu hai la scheda video Fai 8fps Devi avere un tipo di processore Devi avere una certa quantità di RAM Con un certo Potenza di MHz Sono tante cose Bisogna ottimizzare il PC Fare una serie di cose Sulla scheda grafica Che io non so fare Me le sono fatte fare Non è solo una questione Capito? C'è molto dietro da fare Non è cambiato? E se non cambia Vuol dire che c'è qualcosa Di sbagliato nel PC Cioè io ti posso consigliare Joypad Joypad fa questo di lavoro Ottimizza il PC Per aumentare gli FPS Lo overclock anche Se può interessare Io non l'ho overclockato Perché preferisco non farlo Allora Buonasera Franco Grande lupo Belangelo Benvenuto Buonasera Buonasera Volevo dire Peccato non riesco a subirti molto Mi vedo al lavoro Vai tranquillo Sono qua Sono qua E i video restano anche salvati Nelle live Comunque ogni sera Buonasera Giro Pronto? Pronto? Vabbè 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 Poco fa mi hai massacrato Ma hai detto tu questo città Mi dissocio Ah no C'era un italiano Ma ha detto Oh ma questo città Mi pensò Già fatto tutto con Pimp Non conosco Pimp 3.600 Ma chi è Pimp? Vessore 5.800 Me l'ha bussato pure a me Ti ha bussato Pimp? No fra Secondo me Secondo me il servizio Che dà Joypad Non si supera E lui C'ha più persone Oltre che lui C'ha più persone dietro Che ti fanno altri lavori Che non fa lui E in base Ognuno di loro Ottimizza una roba Una sera Roberto Beh la Carlo Una sera salvo Attenzione Angelo Attenzione C'è gente sopra Angelo Grazie mille Per le 100 stelle No Ma regà Mi sembra una mano Botti Ci sei? Stai arrivando Trovato adesso No Ti l'ha già No no C'è un altro Mi vuole confermare Gigi Arrivo Ma questa What? No Aspetta vi devo abbassare un po' il volume Ok Se scende mai sopra Ho sbagliato io Se doveva scendere sotto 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 Io uso 12 e 12 Sensibilità No uno è sopra Ancora Me lo pinga sopra Ho sceso un altro Panico Ho sceso un altro ancora Oh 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 Che laggata mi sta tirando bro Oh bro E' la fatta a voi Regà sono scesi in tre Qua da lui No Non mi ha chiamato il bomba Non ci credo Non ci credo bro A me non mi ha chiamato il bomba Va bene va bene va bene va bene Va bene va bene GG GG Se l'hanno potenziate mi sa le flash Durata tanto No non penso che abbiano potenziato le flash No non ci ho preso un po' C'ho tutta nuova No Dura Sono sempre durate tanto Niente La scoteca No il monitor io ho i 240 hertz bank uso Assolutamente Perché comunque Vabbè Lascia stare le pre partita Che mi dici che faccio 900 Ma ho qua con la schermata Però In partita faccio 180 190 Quindi ho preso i 240 Sono tranquillo A posto Aveva chiamato Non me lo so accorto io Mannaggia gigino Mannaggia Comunque Non scendiamo mai sopra Regà Sopra prison Scegliamo sotto Comenza O anche dove stanno le scale Ma andiamo da sotto O andiamo a contro A prendere i biscotti Ero distratto regà Minchia Non me lo sono proprio accorto Mi aveva chiamato il bomba Pronto? Tururu Capito? Sentite? Yes Yes Andiamo contro Andiamo sotto Decidiamo Dove andiamo? Pure contro Potremmo trovare Batta lei Batta lei Bacco io? Oh my god C'è un francese In lobby bro Subito Così Ma l'hanno sistemati i cerchini Ancora graffano contro No ma i cerchini L'hanno dei potenziati Ormai E hanno dei potenziati Che volevo dire Tenente Ieri notte Alla fine stava Cinque vittorie sotto a me Rando Randa Ma vedi dove è la safe Control And when I want to Andiamo dalla Da qua Cioè dal Sotto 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 È arrivata un botto reggente Eh c'ha l'arma C'ha l'arma Sarà possibile Sarà ragazzo Non c'è un'arma Provata Mamma mia Zio No no Mi hanno sparato alle spalle Arriva gente anche da sopra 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 Che casino sta succedendo Qua sopra Questo pure l'elicottero L'ha portato On way bro Sì sì Pasquale Siamo qua Oh Che fai Oh sono io Sotto però sotto Sotto Eh sopra dove Forse in volo Forse in volo Sai che in volo No ho finito le piastri È arrivato uno sotto in volo Eh non stavo seguendo Tiè si è lanciato da voi In bocca ai lumi Davanti davanti qua Sotto L'altro sulla nave Già mi mira Ah sì Vabbè niente Facciamo il lancio Non abbiamo i soldi Perfetto Oh è arrivato un altro sopra Oh basta Sava arrivando qua Ma che è bazzito No vabbè ma Ah scoteca qua sopra Senti i passi Non capisco dov'è Sotto Ma è sotto sopra No sotto c'è sta cosa Io sto sopra al tetto Non c'ha nessuno Fra senti i passi Ma è sotto No No Povero gabbiano Ma rega ma i soldi Che figli hanno fatto L'avevamo 7000 Perché abbiamo 5000 mo Sotto al tetto One shot No ma Bravo tramonte Sarà tramonte Sotto Ancora sopra Ma win Ma facciamo la wing Ti è buttato Craccaro No No Oh mi sono sbagliato Arriva Chi ha per il suo pallone Macchina Imboscata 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 Sì di colpa Oh Oh da prison Da prison Craccato prison Incredibile Arriviamo No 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 C'è Gino No No bot C'è uno qua Mi conferma Mi conferma Aiuto Ehi Coglio Coglio Stato è Combarsi No, no, no No, attenzione Bot a terra signori, bot a terra Richiedo assistenza medica, grazie Un'altra, un'altra Con mano Euro di sto monitor Prima stava sui 400 Ma l'hanno aumentato a 600 Prima era in offerta Mi sono rotto i piedi Mi sono rotto i piedi E' rotto le corna Tramonte, arrivo No, io non posso venire Non c'ho le piastre Non fai nulla Tento basso Siete voi sotto Una mese Non c'ho le piastre Ah no, vai, vola, vola Vai sopra Io te consiglio L'STG e l'arma guerra Che sto usando io Ma no, ma quante notifiche Mi sono arrivate in 10 minuti Oh ma che cazzo c'è qua sotto Davanti, davanti Guardate gli altri Ma come l'hai hitta bianca Ma l'hitta bianca Erano tutti a terra Ah ma tu sei dall'altro lato Marlock birichino Voi non parlate Non parlate Non parlate Non mannaggia Tu vedi da solo Ah minchia Ma sei bottarello Eh lo so Eh lo so Eh vabbè Non fa niente Eh non fa niente Ma da lì quanti sono No No Me l'ha rubato l'elicottero Che Mannaggia Discord Su prison Tota Sommate Ma la puntata Uh Mi stanno a tirare bombe Tutto Mi serve la mano Oh non muore L'uomo L'uomo Mi hai fatto morire L'uomo Ah io l'ho fatto morire Guarda quello che è rimasto one shot L'uomo L'uomo Arrivare Oddio Oh sono a fine di colpi di tutto Niente Quello non mi ha a terra Bru Ma è ancora la roba No no Andate andate Vi copro Allora Due si sono salvati Eh Sono tutti sotto In teoria Oh Sono saliti Sono saliti Oddio Ho visto adesso Una terra No C'era un altro Non c'erano Scusa Ah Erano qua dietro No way Ce l'avete due sotto Due sotto Regà Eh Ho fatto uno io 4.600 danni Deve la pia sotto Regà Fate qualcosa Chi è il blu Ce l'hai sotto Sì Chi ne manda una mano giù Bro bro Chi è il blu Oh Marlo Ho fatto Vabbè Ce l'ho pensato Un bot Niente È arrivato Un attacca grappolo Faccio due team Faccio due full team E questo qua Faccio il camper Sì Ma non ho sbagliato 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 Sotto un piano sotto il nostro Eh Attendo Che non è finito Secondo me Ma secondo me Qualcuno sta pure qua sopra Ancora Avete qualcuno nei bagni Mi sa Buonasera Michele Sensibilità mirino Sì sì Ho gioco pad Sensibilità mirino C'ho 0.85 Io Regà sto usando L'ST Granda Granda Qua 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 Mori uno fermo Eh Murlock Attenzione Sto usando STG Arma guerra Al momento Bella domenico Non c'è male Tutto opposto Tutto approcita Anche se Ma da lontano L'STG Fa un po' troppe Interviate No Troppi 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 Vieni via Vieni via Vieni via Pure da sopra Mamma mia Questa te la ricordi Fino a domani Te la ricordi Sta giocata Puoi venire da sopra Allora A salvarmi Aspetta Eh sto morendo Vieni un po' rapido Ti prego Rapido Eh rapido Zio C'è da sopra di me Porta Via Ma che culo C'hai Che culo C'hai Portamolo dietro Portamolo dietro Ci sono io Con l'STG No Dal muro Dal muro Dal muro Dal carrello A terra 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 Ma la salva tu Dai E non posso salvarlo io Sale uno da qua Uno sale da lì Uno sale da lì Ti ha buttato uno dalla torre Ce l'avete una presa Ti arrivo Arrivare Murloc Torre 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 Ti copro Ti copro Ti copro Torre A terra 2 v2 2 v2 2 v1 Sopra Sopra qui Deve Deve venire lui Deve Mi carica l'arma Ma dici che è sopra prison Sì Sul tetto Sarà buttato Dai GG Cazzo facciamo Non lo so Bella Non lo so Dove è capocione Il butta fuori Voglio che prende tramonte E lo fa fuori Come so Dai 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 Uè Finalmente abbiamo La prima rubacchiotta Che è appena arrivata stasera Mancano tante rubacchiotte Ciao Roberta Buonasera Tango Tango 20 Tango 20 Passo Tango 20 Tango 20 E vai con la vittoria Mo' andiamo a vedere Adesso dobbiamo solo vedere Non mi ricordo a quanto so Tipo 8 8 e 58 Forse 8 e 57 Non mi ricordo Sì sì Adesso ve lo faccio vedere Il 7 Esci un attimo No Oh Ce l'ha fatta Devo far vedere un attimo Il set No Che è connessione servizi Fra Vi faccio vedere Il set Dell'arma Sdeghede Questo qua Questo qua Il set Dell'arma guerra Che era successo Chilo lo puoi usare Non è male Non è male L'ho L'ho provato da terra Funziona Fa il suo Ecco Fa il suo Si può usare Usatelo Usatelo Anche Poi Io ho visto Che ci sono Hai visto Un biscotti Kebab Dicevo Mi sono perso Per vedere un attimo Dicevo Però andò Dicevi pronto Dicevo pronto Va beh Ah c'è Divine che mi ha scritto Ma non so che cosa Stavo dicendo Allora dell'arma guerra Calcolate che le ultime due specialità Sì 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 No che hai fatto Dai stavo vedendo Le ultime due specialità Se mi fanno vedere l'arma Allora Le ultime due specialità sono La prima è stabile L'altra è celerità Bella Blues Come va Buonasera Blues Buonasera Michele Buonasera Mi sono dimenticato Una roba Il chilo dicevo L'avevo provato Va bene Ah Non ho fatto la blacklist Sì Sto preferendo L'STG Anche se Anche se Sono tentato Di cambiarlo Perché Non è l'arma Che cerco Al momento Non lo so Sono tentato Dalla K47 Quindi Adesso Sperimento un po' Vediamo Vuole ballare là Vuole ballare là Samba Contro la monte Vuole ballare là Sì stavo dicendo questo Che al momento Stavo preferendo un attimo L'STG Ma forse lo cambio Non è male Ma io Preferisco Atterrarli Da lontano Quindi Da lontano Comunque Non lo so Non lo so Se no L'Ak Però l'NZ Comunque non è ancora Malaccio Non è ancora male Si può ancora usare In realtà Come si chiama Ma non lo so Il mitraglione è forte Come si chiama È UMG UGM UGM Io mi trovo benissimo Con il NZ Ancora Dove vi andiamo Prezzo Prezzo No control Allora Prezzo Cacchio dovevo vedere Le vittorie A quanto era arrivato Bro Vero Vabbè Lo vediamo dopo Buonasera Paolo Non rispondo A troppi messaggi Chi mi ha contattato Su Messenger Dicevo Chi mi ha contattato Su Messenger Instagram Eccetera Rispondo dopo Regà Sono troppi Se no In live Non riesco Non riesco Rispondo dopo Ma era da solo Questo qua sotto Chi lato E basta Due Eh Magna Magna Mannacce Ma sei proprio Un kebab Guarda Sei proprio Un kebab All'altra casa Quella grande Appianto Uno si è buttato In volo qua Quanto L'altro in casa Da voi Nell'altro headquarter Se voi non volete andare Vado io Se non avete il coraggio Di affrontarlo Faccia a faccia Si è buttato Mi sa Non lo va Si è buttato Zio Grazie No Non ci è detto Non lo va È sotto Nel bunker No Oh ma Sono due Nel bunker Altre due Sopra No way Come on Come on Sali Sali Ma faccio Lo cazzo Davide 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 No Un anno Un anno Di Sub Storico Ho fatto ai gazze Non era male Questo era bravino Arrivavano in volo Sopra Oh ma Il reporter Proprio Affollato Tento L'hanno L'hanno chillato Mi sa Ho visto uno da nuova Se si affaccia Dai vieni qua Orca Mi si è Madora Un attimo Un attimo Mi sto fightando Dammi un attimo Scaccato Mamma mia Vieni Fatti avanti Se hai il coraggio Aia Salata da terra Odio Odio Lo salvi tu E ho capito Fra aspetta Che questa è una battaglia Dell'ultimo sniper Fammi fare Fammi fare Ho un cecchino di merda Da te Beidate Beidate Fra era sceso Uno qui Ma dove Lo sento Eh sto provando A cercarlo Eh Saragassio Due Due Da te Marlock Eh no Madonna Quanti siete Boom Di nuovo Craccato Boom Dai dai Orca Due Oh Ma quello di là Non sbaglia Manco lui Un colpo Aspetta Nante Anche questo Non ha capito Chi comanda No Tramu Fammelo Fammi Ma come Fammi La fatta Sono quattro Boom Craccato Boom Non ci vedo Nul Con sto Grapple Giuri Sto facendo Da supporto Io Avete vinto Il fight Lì E grazie a me Li ho Craccati Tutti Sì Però Incredibile Bro Vabbè Dai Ho capito Prendo la classe Sergia Oh ma questo Ma io li caracca sempre Va a essere sotto Nei bagni Oh A terra Non è più Nessuno Mamma mia Che cambio Gli video Si diranno Cheater Eh però Questa distanza Fa male L'STG Bomba Il problema È da lontanissimo Che non fa danno A terra Uno A terra Due Terra Tre A terra Diciotto Una serie miliano Ma questo C'è un in volo Su stronghold Scende a Condrol Beach Da me Contro No da dietro Mi da prison Ma non c'era gente Mossa cazzo Demone Vai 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 Intrando Vai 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 vaiJust Ac cicero No da chi No da chi Ma Mannaggia tutto Sparbi sei lì Vabbè gli tiro un grappolo va Va si è incazzato tantissimo Sarebbe bello vedere proprio la loro faccia Peccato Ah è botto vai Ehi non mi intracciare la strada Oh è sul tetto No tre Sì sì tre Tre o Oh RPG Caracasio Vai Vai E non lo so se siamo rimasti noi contro l'ultimo team Buonasera Michele Ben ben uro finalmente No Che è successo? Se non puoi restare Non sto qui Non sto al computer Stavo a fare un sandwich Basta mangiare Madonna Un po' di lamenti Mamma mia Poi si rompe la sedia Zio Zitto E faccio un secco Prosciutto crudo Rucola Lui non mi fa morire come lo dice Io sto in cucina ragazzi Guarda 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 Non riesce neanche più a muoversi dalla cucina No ma stai digerendo mi dicono Oh Wap vabbè è un dinosauro te lo giuro È un dinosauro Ancora sto cecchino Sì fatto fatto Let's go Eh dove cazzo arriva Let's go Cazzo No way Ora Ora mi riconosce più il viso No way Dai Let's go Bro No way Dai Let's go Aia Aspetta che ci vorrebbe E dopo ogni tipo ogni game Presente quando Fanno i I record che mettono Come si chiama quella roba Quella Chiamiamo polvere Che metti le mani e fai così sai Per non far scivolare le mani No Si è bianca ma non quello che pensi tu È barotalco Vai metti un po' Dopo che fai una bella vittoria così Metti un po' di barotalco Lo metti pure in fronte per il sudore Prendi l'asciugamano Sei in forma stasera l'uomo Dai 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 Non si molla niente Che tra poco ci sono i mondiali di warzone Porca miseria Sperando che riesco a partecipare Il gesso È gesso? Che le vince Che le vince Aida Allora una domanda d'aiuto a te Dimmi tutto Dimmi tutto bro La man Eh? Ma se uno mangia una calamita Poi diventa attraente No Denis Ma perché? Ma perché non li banniamo? Ma perché? Eh l'ho fatta Buona sera Carmine Sarà ragazzi Cambia tutto Cambia tutto Dico è meglio è meglio Proprio fortissimo Ti comodi Dico modi Dico modi Sveglia un po' Il calcio era Scheletal L'ultimo Il terzo No terzo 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 Ok Sì E canna devi mettere quello short Primo 180 mm Ok Sui l'ho messo Agroviando E poi come Come Sottocana è compact SG98 compact Compact Ok Fortissimo Così fa Sì Sessanta Allungati Sì È fortissimo Io sono a contro Ah una contro Dai Una controllata Allora Eccomi No aspetta No sono in ritardo Ho un problema con il pc Mi è stato aggerato L'account Eh E li cazzi Ehm Mi hanno banato la scheda video Cosa posso fare Butto alla e compra un'altra No Per forza Oh ma questo Oh ma questo è il nemico Ma che stai dicendo Oh ma questo che muore Ma era il nemico bro L'altro sopra Buono meno male Eh non vorrei dirlo Ma in teoria Quello è stato beccato a cittare Buonasera Luca Bella Maurizio Bentornato Che non diventi un vizio Eh Dai da prison Comunque regà Oh No è arrivato uno È arrivato un altro Ancora Quell'altro Che è killato a terra È un altro Che è stato beccato a cittare Oh Sono finiti nel lobby Degli ex cheater Fatemi capire Che palle Avete fatto un altro Che era stato beccato a cittare Bro Ma com'è cazzo Ci sono soldi Mi sono soldi 6.000 Rando Vai rompe il cavo Vai sto cecchino Aiuto Eh ma col ban hardware Non puoi fare nulla bro Veramente devi solo cambiare La scheda video Oppure Ci sarebbe un altro metodo Però Non mi astengo Dal Da riferirlo Qua So che esiste un programma Che ti cambia L'ID dell'hardware Però non so come si chiama Non so So che esiste Sotto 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 Ma cazzo è andato Sotto Sotto Dovevo fare Speriamo un 4 Siamo più a drop Ah c'è ragione Il Fiotena Il Fiotena No No Che vorrei piassere in teoria Aspetta aspetta Devo tornare assolutamente Ma ricoggio deve essere No lo ho già mai stavo a mirare No se sta a fianco a me Non può mai imparare Perché che fa Gioca Io Devo guardare quello che fa lui Devo far vedere tutto quello che Sbaglia Tutte le altre cose L'allenatore non entra mica in campo A giocare a calcio E fa la partita Sta da fuori Guarda No questo non voleva morire Fra Era duro Io ho dovuto prendere il tallone di Achille Buttavo io Siamo parla che parte Dà me Dà me Dà me Dà me Travato Vaghe Annaccia Ah mi è andato via il coltello No come vaffanculo Mi dissocio Magari se mi chida gli dico guarda se vuoi ti faccio coaching No mi dissocio Si scherza ovviamente io scherzo Aia Aia Diciamo che Ho due Pronto Eh ero troppo accerchiato quello davanti e questo sotto Aia Pronto Come state Perciò Perciò lo roto non so perciamo era più rascolato grazie Ho fatto il lancio qua Ma che è Giro la lancietta Con un mm Ti faccio vedere come si trasforma Mina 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 Ah non è mina Lontano No vabbè è rimasto one shot C'era un altro però C'è un altro qua Attento quello in fondo C'è uno qui Mi sta per pushare Mi sta pushando L'arma guerra la scioglie Dovrebbe esserci qualcun altro La taglia è ancora qua Penso sopra Aspettazione c'è il graffolo che arriva Alcuno che sa le commie sulle scale Che sono più di uno Non ce la faccio a farli giù Stando restando Fatto C'è uno sopra che resta Questo lo confermo io Da sotto Da sotto Da sotto E da sopra 3-3-3 Madonna È un altro team Perché non me l'ha affindato Sì È su due team diverse Ah guarda Mi si è salvato quello Eh peccato Peccato C'è un peccato Da panino Allora Stavo dicendo Allora Quando si fa il coaching Si sta così Beh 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 Buonasera Buonasera Stefano Comandiamo Tutto bene Allora Qualcuno mi copre Devo tornare Lì Andare al lancio C'è qualcuno Un tetto Un'amogra Capito Libro qui Non credo Prende toto Aiuto Che gente sopra Mi togno di la mano No Non ho Tento piatte Ne Tebbano piatte Ah Ne è buttato uno Un altro Tu pallone Passa piastre Ha preso pallone No No Mamma Azzaccassi un coltellino Stasera Mocca a me Mocca Ma dove l'ha arrestato Ah sopra Zio Dai No Non me l'aspettavo Mi tirasse la granata in faccia Non ci credo Poi mi ha chiuso la porta Perché quando ho visto Che sarei morto Volevo fare il kamikaze Fra Presente Mi ha attaccato la granata addosso Io ti vengo addosso In faccia Così muori anche tu E invece non ha funzionato Mi ha chiuso la porta in faccia Buonasera Peppe Se parli così Sembri Maurizio Costanzo Stavamo qua in zona Dai raga Portatela a casa Oh Oh attento No E' morto quel bot Di bot Oh c'è finito Via adesso Via adesso Via adesso Dai dai Facci il suo piacere Sono malissimo Sono tornato Sono tornato Sono tornato Sono tornato Sì giù Banna chissà Ho fama Ho fama Però veramente ho fama adesso Da prison Da prison Da prison Eh Eh quel bot di tramonto Che va a pushare Eh l'ho pushato L'ho pushato L'ho resano L'ho resano L'ho resano Sono tutti lì Devo Oh ma il nikita Madonna di dio bro No ma devo fare la foto Porca di quella Sì giù ma è devastante E io lo uso E' fortissimo Ma do No no Ma che è No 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 ma mi devo fare la classe Assolutamente Oh mi devo fare la classe Ok Ok Allora mi serve un attimo la classe Allora Ma tu sai come era settata? E io devo capire come si setta Allora fammi pensare Io ti dico la mia poi non so Provala vedi Devo cambiare però devo togliere una classe Non so che togliere Devo fare assolutamente questa classe Assolutamente No fammi guarda che ho provato Il Nikita da terra è una roba assurda So cosa togliere aspetta Era oro? Forse E mi sa che era quello mio allora Ah tu eri morto? Sì E allora mi sa che ho preso il tuo ma era devastante Era quello mio Porca miseria aspetta Noi ci spariamo 80 bombe con sto Nikita Allora Fammi pensare Fammi pensare Nikita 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 Non ce l'ho a livello massimo Vabbè Dimmi un po' però Un po' Allora Silenziatore MX Silenziatore MX Ce l'ho Che culo Seconda canna Ce l'ho Eh vabbè Mirino due e mezzo Poi Calcio l'ultimo Non ce l'ho Live Eeeh Secondo Vabbè metto il secondo per il momento poi Ok Sotto canna Strife angolata Ce l'ho Non ce l'hai? Sì sì ce l'ho Ce l'ho Ah ok Caricatore da 50 Ce l'ho Munizioni allungate Ce l'ho Impugnatura lavorata La prima Vai Eeeh Gioco di prestigio e Carico massimo Eh mi manca solo il calcio A tutto Vabbè ci sta pure con sto calcio Vai Mamma mia Mo spaccamo tutto Spaccamo Mo vi faccio vedere Oh io l'ho presa da terra Ma quello l'ha craccato in 3 secondi Trovo A terra Ma che è? Ma devastante No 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 Mo lo proviamo ragazzi eh Terza win Vai Terza marcia Fratellino Buonasera Francesco Benvenuto Benvenuto anche a te Guarda Se vuoi Visto che Facciamo un bel happy hour Vada dal segretario Gioele Che le dà un bel assegno Di 1000 euro eh Allora chi entra da adesso Fino a mezzanotte Gioele dà assegno Di 1000 euro E io scompaio Buonasera Lorenzo Sì sì tu firma come vuoi Tanto io me ne vado in Messico Prossimo torneo Sto aspettando di capire se riesco a partecipare Al campionato No al campionato scusa Al World Series Al torneo mondiale Che si terrà Il 12 agosto Sto cercando di capire se riusciamo a formare il team Per il 12 agosto Pronto Maurizio Che non diventi un vizio Ma ha scritto 100 Ma ne hai mandato 50 Ma mi dissocio Grazie per le 50 Gioele ti invio le credenziali Vai oh Qualsiasi cosa Gioele Chiedete a lui Bombardatelo Di socio Di socio C'è Piro ma ha scritto Basta Ha detto Lorenzo La uso anche in close rage Devo dire che se entrano i colpi Sciogli i nemici Io da close L'arma guerra Devastante Mo vediamo da lontano Volevo Forse io Divine E il terzo Stiamo vedendo un attimino O Montain O Riddick Penso Montain Mi ha dato disponibilità Ma ancora non mi ha risposto Si doveva finire Di fare delle cose Minchia la Blixen leggendaria Ho trovato Si ammazza di squat Lei è Swish Marcia Questo mi sa che ha spaccato tutto Questo mi sa che ha spaccato tutto Non lo vede Ma Parito Hai preso il vizio proprio tu A morire Hai preso il vizio Vieni addosso a me Sei impazzito Eh se gioca caldera Eh Ma che martellata Ma sei a control Se gioca la caldera Regà Saranno cazzi Per diabetici Mi serve una mano Si ma quanti sono Madonna del dio Non posso Non posso spararlo Perché? Perché? Perché è un gioco di merda È il socio Quando ci giochi? Che ha il muro davanti Non posso spararlo Sotto uno sotto davanti Erano due sopra È sceso l'altro? Possibile che Sì è sceso Ma che è il suo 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 Fammi i soldi Fammi i soldi Fammi i soldi Fammi i soldi E lo so Craccato dalla nave E qualcuno prendessimi i soldi Avete fatto già Come fa a vedermi? Sto tornando alla nave Ha busciato lì in testa A bot Che è messo a mirà Vabbè niente Un Wavì qualcosa Uno è sceso alle tende Troppo la puzzota Qualcuno solo Come cazzo fanno? No one fa male Fa male Lopo comunque il 12 Sto in vacanza Scendo giù a mare Metto su lettini Mi vedo la live Top Bello Rilassante Tutto Con noi che ci litighiamo Sicuramente Perché Se sbagliamo in torneo Sicuramente ci litighiamo Bello Dai vai lì Bravo Bravo No perché ti sei lanciato Grazie Ho fatto una cazzata Bro Guardale, guardale Paghi le urla Paghi Oh, come fa a sapere che sto qua, bro? Ma io c'ho due kill, fra Due kill con duemila di danni Non ci credo Ah, ma erano tre Porca zio, porca Sto solo cracando Cracaduto, crack Perché se è un Carlo cracco io Cracca, crackca Una terra dentro a casa Niente, per me comunque ogni tanto il gioco decide chi vince e chi perde Ah, mo c'ho il Nikita zio Ma da quant'è la mossa? Mi dissolte da Adriano Bella Bella vai, per bella benedetto Oh, regà che risate Mamma mia, ragazzi Mamma mia Dai, devo provare contro uno, no? Mi serve qualcuno da killare con il Nikita, lo devo provare Mi sembra un pochino più lento rispetto a quello che ho trovato da terra, eh? Forse è il calcio Il calcio che ho messo, giusto Perché non è quello suo Eh, non ce l'ho sblocciato Ma La sotto La sotto arriva Carabina te la faccio vedere Non c'ho il settaggio in chat Ma te la faccio vedere Ce l'ho Sotto Eh, fra Avrà avuto un attacco di panza Ah, sì, grossabobbe Vuole rubare Soprattetto No Bravo Ma andiamo Sì, sì, sì Proprio mi interessa Oddio No, la sto usando Però ce l'ho al set Ce l'ho in realtà Oddio Oddio Ma questo è arrivato col cecco Oh, non trovo nessuno da lontano Fra Cioè, sto Nikita Ancora non riesco a provarlo Ah, vabbè Dove, dove? Non lo so Eri successo È lui, è lui Madonna Problematico Vado a fare un UAV Eh, invece hai scoperto un'altra cosa Oh, ma c'è gente qua C'è sta partita proprio zero C'è sta partita C'ho tre kill fra Con tremila di danno Io ho dodici Ok, ma ci sta Non lo so Adesso faccio tre The one shot Mi ha stunnato Mi ha stunnato Fra L'altro sta sopra Ma comunque quello da faccia a faccia ha sciolto col Nikita I want tramonte I want tramontino Che proprio birichino Via sta macchina Ad arbor Vabbè, ho capito È meglio come la faccio a piedi Eh, mi sa È meglio La patente Chi te l'ha data? Mamma mia, Fra Mamma mia, Fra Viva il Nikita È io che la sottovalutavo È uno che è stato di me Eh, me Me Oraccio Vai, vai Non date tregua Non dategli tregua Mamma Vabbè Vabbè, vabbè Vabbè Ma io me ne vado No, no Me ne vado Ma che so a fare Me ne vado Basta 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 Me ne vado Basta Voi sapete che io Vabbè Ho tornato Gigi Adesso te lo faccio vedere Giovanni Il Nikita L'ho appena fatto Ragazzi Fate tramonte È da provare Lo devo provare Devo continuare A provarlo Eh Dove Vai Marlock Ma perché Perché No Eh Non l'ha lavorato mai Eh Agosto Prenditi le ferie Chiamati la malattia Chiamati la malattia Chiama la malattia Fatti un bel certificato medico Ciao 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 Vabbè Buonanotte Allora Allora Anche la K47 Sottovaluti No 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 Io ce l'ho La stavo usando La stavo usando Questo è il Nikita Comunque lo stavo usando così Vabbè Sotto di me Le specialità sono Gioco di prestigio Carico massimo Che mi hanno fatto mettere Io però Quasi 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 Ma appena La livello Forse cambia un po' Il set Vediamo E dove sei tu Che c'è Gioco di prestigio Secondo me serve Secondo me Devo decidere io Se serve No Mi socio Giusto Giusto Anche questo E giusto anche questo I don't know Vabbè Vediamo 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 Eccomi Io mi trovo bene Anche col Vargo Ci può stare Ci può stare Io voglio Continuare a provare La carabina Te la faccio vedere Allora Eccola qua E questa qua Vabbè L'ultimo set È carico massimo Però Sono questi Gli accessori Che ho messo Potresti usarli insieme Ma sono la stessa Cioè sono due assalti Hanno le stesse munizioni Secondo me Non conviene Cioè Spreghi subito i colpi È un macello Sei stra Ve Cosa ha scritto Giuseppe Ah io sto usando un bad Pure io Vabbè che mi hai beccato contro Il socio Buonasera Geru Forse hai sbloccato qualcosa Nikita mentre giocavi Eh ma mi serve il calcio Il calcio non ce l'ho L'ultimo Eh però Mi sa che rincula un po' Eh No Si si è spaccato No Meno male che ti tenevo Basta con questi rud No bro Si è spaccata la pantofola La ciabatta Come la vuoi chiamare Porca miseria Dove andiamo Qui il giorno Tararararararam Patararararam Tramondinobot Tararararara Una torta Ma sono quattro lì dentro Zio Porca Erano due Quattro qua dentro Zio Che devo fare Io Io ho staccato Perché mi stavano Abboffando di mazza Guai ieri pure noi abbiamo Io stavo scelerando ieri Ieri devastante Ieri le abbiamo date Ma l'abbiamo anche prese Ieri parecchio Eh sono quattro lì dentro Te l'ho detto Sono morto prima io lì Non ti Quattro broschi Vi fuciano Vi guardano Vi guardano Vi guardano Oh mannaggia la madosca Niente le vattene Le vattene Le vattene Le vattene Ha trovato già Ricognitore Ah E sono morto Già due volte E sta partita È iniziata malissimo Comunque come cambiano le cose Andato via a Marlock Non giriamo più A volte basta una pedina Zio È vero È vero Fa Stavo prendendo gli schiaffi Ma Schiaffi Ma zitto Oh my god bro Aiuto Eh niente Eh niente Invece le spara a voi Deve venire a romperle Le rompe a me Attenzione Come here Come here Come here Come siamo qui L'abbiamo già fatte tre Quattro Quante le abbiamo fatte Buonasera Non me ricordo Ho perso il conto Come ha fatto Sto MP5 Ma che Oh ma hanno le armi Non c'avevo Ma che Sì Ah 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 Ahia C'è quel quadro Che non cosa Elicottero Ah vabbè alto Eh io sono sceso Che schifo Che schifo Che schifo E tramontino è lei che va a pusciare i boccioni No Avevano sparato quel piccino No che No Da dove Elicottero No che no Forse il 12 agosto Danilo Ehmis è entrato ora Ehmis è entrato ora Eh ma c'avrà già il suo team Bro No Per sbaglio ho preso la carabina Vabbè la provo C'erano due da te Sì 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 Eh vai ancora un altro gecchino Ma vattene a fanculo con i gecchini Io smadonato No C'è Bush Hanno cecchini ovunque Esco un attimo fuori Vado sotto Quattro volte già Slavo Ha detto bravo Dove sta Strano che mi ha detto bravo Eh Oh Dio Vabbè ma comunque l'hai fatto tu Io ero lì per coprire Vabbè ma l'elicottero Quando lo uso io Ho usato negli altri E diventa magico No bene Carabina di scrivo E poi ero entrato in live E mi skill Dove che sta clip Mannaggia disco Accord bro Dai devo provare il Nikita Ancora ho sbagliato classe Madonna Ma del dio Che m'ha spetticato però Che gente sul lancio sopra Prisone Eh no shit 3 3 Non si può andare No che gente pure qua su Dai Eh te l'ho chiamato Su prison Porco zio Quanto camper Non sti qua Oddio che culo Meno male si è salvato C'ho un'idea Grutto ma un'idea Un'idea molto ambiziosa Questa Vabbè per il momento Faccio nascere A jiu jitsu Poi mi metto qua E faccio il pezzo di fango Anzi Ci sono armi bro Guarda guarda Che devo guarda Bombardi Cecchini Oh Oh Non c'è credo Fate schifo Fate schifo In due Mi sembra giusto Mi sembra giusto Ho ammazzato l'amico E lui mi ha tirato giù No ma ancora si può utilizzare un po' Preferisco l'arma guerra Però ce l'ho ancora e nelle classi Si ho filato uno Mi ha detto bravo questo Oh c'è gente ancora sul lancio bro Madonna che partita Eh c'è uno sul lancio Si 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 c'è uno sul lancio Te l'ho detto Non mi credi Aspetta faccio così Non lo faccio una seconda E' andato via Andato via Andato via Andato via Andato via Andato via Oh Se non prendo il lancio E' una gialla Ma cosa Ma cosa Oh botto Ci ha superato con le kill Ci copri il lancio E' per il safe lancio Non vedi E' il cavolo Quando sono sceso io c'era uno Anzi Quando sono sceso io c'era prima tre E' diventato E' diventato power tramonto improvvisamente Forse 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 Dove dove Non scappavo fra Oh arriva un in volo Boom Va bene Che voglio Che voglio Eh son sopra Che culo Che culo Che culo Quello là Mamma mia Come cazzo ho perso Audio Audio Eh sì È l'unica becca di Eh ma guarda qua che fa Da qua Eh sì sì In media distanza Di sciotta Mamma mia Vedi se puoi lottare Devo lottarsi No ma non ci arrivo coi soldi Oh Mandeghite Oh Mandeghite biva No non c'è credo Ma che ci fa questo sopra prison bro Peccato Non sono io lost Non sono io lost Che peccato Ma perché E vabbè ragazzi Succede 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 Vate un attimo in bagno Arrivo subito Tanto state cercando un'altra Vai Che Arrevo sobbato Arrevo Arrevo sobbato Taglie Oh what Dennis Dennis Che avete fatto il torneo con Dombi? Che avete fatto il torneo con Dombi? Chifo Abbiamo controllato le suoi robbie erano da 0-60 quasi più Abbiamo fatto 90 kg in 3 partite In codio Mi dro Kinder Yeah Ho poche difficiline parte per seguire 30 partita Va bene 3 partite 90 86 go Invitar io buono lui non ha voluto e l'abbiamo che sennò si vinceva facile però a soldi si sia soldi ma intanto quando ti colpisce il nikita sembra che ti arrivano le cartelle di uova in faccia no vabbè immagino che mettergli sparì lanci la cassetta di uova addosso no vabbè au che è successo ma sei impazzito che cecco era quello che usava prima stava usando che cecco stai usando broto no non era botto ah no era tramonte stavo usando la x50 luca sempre sempre ti qua che camperano sdraiati borco zio borco sdraiati nella merda mamma no il che nome e mani di sol o no non ci piaccia che mi spaventa fegare perchè mi fa o mi spavano da sopra dal teto una sera alessandro dai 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 l'ho anticipato l'ho anticipato devo morire perché non fa danno la mia arma guarda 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 come mi ruba le kill cazzo arriva uno però è lo so ma c'era anche uno sopra aiuto ma cos'era bu mamma mia zio il marco ancora buono comunque quello da terra la pesce da sorda no non ce voglio creda le spalle da lì guarda di attraverso i muri le pareti le le voglio crede come perché si muore così buonanotte maurizio mi raccomando attenta al vizio guardalo ancora sopra ve la sta campionando ma io no no se muoio un'altra volta bestemmi o dio buono no no e se i muri si muocia campionando troppo sopra sopra di te e qui proprio sopra a posto non la ruba ah ok fra tu non puoi capire che sta succedendo no non puoi capire si io zio mi sto tirando le kill da qua oh no ci faccio in mano gas ci faccio in mano gas eh vabbè è normale no vabbè da monte c'è veramente distilla le peggio kill ragazzi ma che stilo io farei un'altra clip pronto pronto ero rimasto senza vita regà quando ho visto il gas sono andato a terra da dove ma sta da voi se sta sotto non ho capito buonasera cia luca si si questo si quello a vita tirare mette sotto uè guaglio non c'è cioè uno l'ho fatto io ma uè stavo po' mentre uè ti è imbazzito sali sali chi è stato ma non avanti dove scappi vuoi capire che è finita per te arrenditi e che faccio che è successo ne avete no no me ci sono non posso dirlo non posso dirlo non posso dirlo porca miseria oddio buonasera alessandro alessandro ho detto prima possiamo giocare contro avendo la ps4 controllo e controllo e v2 no no il controllo non c'entra niente però la playstation 4 si te posso capire contro il pc diventa devastante quasi impossibile però dipende puoi trovare anche quello da pc che non sa giocare cioè per l'amor di dio cioè avere comunque è una cosa migliore non significa che vinci per forza però da lontano effettivamente non è che è tutto sto ben di dio guarda guarda che c'è andiamo a pushare nuova si da media distanza ti distrugge proprio ti leva tutta la infatti per rabbit è buona media distanza proprio la vita ti leva cento anni di vita però da lontano ho visto ora non fa sento altra gente io vedo che stiamo sotto ok guarda qua media distanza mamma mia è più forte dell'arma guerra wow oh lopo ancora e che vuoi da me ah mio è inutile che fai il dito medio let's go sono perso entrato dentro living piano sotto credo sto a 17 Troppo bella zio Fai buchi 22 metri Qui da me Dai vai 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 zitto Uh sopra living è tornato No zio pera Cioè la minaccia tra i due Ho visto ora Andiamo living Andiamo living C'è uno qua sul tetto Oh c'è c'è uno qua Madonna questo chi è Ma questo chi è Non lo so Più ci pensi più va male Era uno Eh le ho fatte tre Ricognati Oddio che arma è questa C58 Eh Oh c'è una ragazzo di là Non so che arma è questa 21 bombette 21 bombette Certo certo dopo Ma Dennis l'ex giocatore del Napoli Ed è l'Atalanta L'altra casa L'altra casa Guarda me Saragassi Ho messo i due kill Ma mia Ciao Bello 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 Grazie per l'arma Jacopo grazie del follow Benvenuto Grazie del follow Jacopo Team wipe Liscio come l'olio Chi è tu Ah team wipe Ok Ma come hai scritto team wipe Ma come hai scritto team wipe Eh in vita In vita In vita In vita 100 euro su paywall Grazie GG Luca GG Comunque La Oh Meno male che avevo visto le kill 28 Cioè scusa 22 io 8 tu Stavo a 30 12 quello 42 in 3 Eh Le impostazioni audio Signori Le impostazioni audio Sono queste qua Ragazzi Chi è gemello Oh gemelle Ma c'è gemello Annaggia Maron No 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 Perché Perché Siamo live Por No Però Mi dissocio Mi dissocio Mi dissocio Io ve lo farei Una scenetta simpatica Scusate Sono live Dove stia guardate Guarda facebook Beh bravo Allora Sono a 872 vittorie Evidentemente l'abbiamo superato Zio stavolta Stavolta è 64 Allora Sono arrivato Ad 8 e 72 Ho raggiunto Hashirama Nagusaki Come si chiama lui E poi Minchia Quindi non si può bestemmiare No No Tu fai scocco No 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 Sto un picciano Devi dire Porco Discord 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 Zio Oh come dico io Porco zio Porco zio Si può dire Zio è bellissimo Oddio Botane No No Ma quel bip che cos'è Quel bip che cos'è E' un bip E' un bip Perché quando poi mi arrabbio io Hai capito Tipo Per quel bip Tipo Tramonte quella Hai capito Allora Mi blocca il microfono E Non Ma senti Ma Lo premi tu O va automatico No Lo premo io Magari Automatico sarebbe Bellissimo No No Lo premo io Piastemi come n'assessi Eh vabbè Sono curioso di sapere Ma penso che prima o poi Menderanno Se non l'hanno già inventato Una roba che riconosce Tipo Quando parli Cosa dici E ti blocca Ti fai il bip In automatico Penso che esista qualcosa In televisione C'è lo usano Credo Eh Sì Per forza Non penso che se lo metta A fare in automatico Perché La reazione Umana Sarebbe troppo Ci metterebbe un po' Cioè Riuscirebbe a dire la parola Guarda Io provo A non bestemmiare Però se devo bestemmiare Mi chiudo il microfono Ti muti Chiudi il microfono E Niente Cazzo Chi non la trovo Ah eccola Bello gemello Sei venuto proprio così Boom È venuto così Dal nulla Dal nulla Dal nulla è venuto Buonasera Caspar Ciao Mirko Buonasera ragazzi Benvenuti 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 No dai T'ho smutato proprio quando hai ruttato Incredibile Eh Non è proprio niente Eh sì Non si può di niente Non si può fare niente Non si può Non si può fare nulla Fra Siamo carcerati Cazzo sì In teoria neanche però Ah cazzo Di tolta porca demonio Cazzo si può dire Siamo in strike di win Vero Più o meno Forse Non lo so C'avevo sei win Oggi Cinque Sei Andiamo andiamo Let's go Let's go Scusa Tu come fai a conoscere Sto deficiente Mi verso Sì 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 Siamo più forte Lo può giocare con me Io gioco con Dennis E così lo conosci Io purtroppo conosco tra volte Calma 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 Niente sei da solo È finita presto È finita presto mi so Ultimo Ultimo Attento Oh Meno male Meno male Meno male Buonasera Alessandro No Mannaggia Papà Staldopoulos Non li vedi e non li senti Abbiamo un problema Che cazzato ha fatto Che cazzato ha fatto No Ma ha sparato pure sul cadavere sto bot Pronto signor Rizio Pronto signor Rizio Anche io ho due fra Due volte Dai Non è possibile Dio No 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 Sto qui ancora Uuuuuh Ma l'abbia un po' così Questa ragazzi Un po' di What Ma non muore Pronto No ho finito le punizioni Vabbè ho dovuto sprecare un caricatore intero per tirar giù uno 1-3 Parla al gente Che cazzo è C'è qualcuno Tra che non cosa Signori Attivision Ci stanno Amore Più la gente Non so io Guarda Cosa vuoi da me Sto accaccato Ma sto sotto io Ho caduto Vabbè meglio perché Tanto stanno sotto Un po' di Mi sono rotto i piedi Basta Basta Dopo di questo stacco Basta Porco Dio Porco No Sto perdendo No Mi basta Sono contramonte Bot e gemello Ma non posso sparare Mi perdono I fight A sparare E' Ho tanto Ecco perché No mi dissocio Ma hai riempito di parolacce In inglese Entra uno Entra uno Si Ho visto No Vabbè ragazzi C'è Strampicchiato Non mi puoi Puttare giù No Che ci fa Quanti siete Che volete da me Che volete da me Guardo Ha detto L'orto mio L'orto mio Non fa danno Ho fatto una partita 2060 di danno E 13 uccisioni Ho rubato le kill A tutti Bravo Così si fa La verità Devi rubare le kill Su sto gioco E ho le cracca Basta Tramonte E basta E cracca Tramonte Cracca Mi chiamo Carlo Cracco No Tu ti chiami Tramonte Il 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 Ditto C'è uno qui C'è uno sotto, c'è uno sotto, mi è passato qua sotto C'ha fatto E' impossibile, frai, da qua Che stanno, è il gas? No, c'era gas Eh dai, eh Come sono morto, lo sapevo che finivo così No, no, io ho aperto No, io ho aperto, ogni fight Esci, esci Eh vabbè dai Non fa niente Non so che lobby hai trovato fra ma Mamma mia che lobby zio 80 Io avevo 80 di ping su questo lobby Allora, attenzione perché Mi scrivono in chat Tramonte il kraken C'è sotto il ponte di baracca C'è tramonte che fa la cracca No Ma mi dissocio Mi dissocio No No, no, scherzavo No, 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 no Scherzavo, scherzavo, non so cosa vuol dire Scherzavo, scherzavo Sì, sì, sì Sì, sì, lo so, lo so anch'io Basta, adesso divendo il professor lupo bianco Basta, mi sono incazzato troppo sta partita Zio pera Zio pera Aspetta Oh Oh Quando mi dicono come tre tramonte È proprio un botto forse che tramonte è vero Questa era una Era che era una lobby Bello Così mi piacciono i lobby E se c'è tramonte Batti i leali Basta, mo faccio 22 kg Sì, vabbè E io so babbo natale zio Beh, di che mi porti dentro Babbo nato, Dio buono No, va, ten, va Papalo Palapapelelle E partì a pellelle nelle orecchie E tramonte è botto Per due soldi Un dopolino Tramonte gombro Oh, Polopino zitto Oh mini Polopino Mi hai nominato, zii Blues Grazie mille per l'eccetto o sel Taglio con queste stelle, bro Buonasera, Davide Tramonte facci team wipe Madonna, ma quello è scomparso poi dal mondo Oh, non ce la faceva Fra, gli dicevo non bestemmiare Lui bestemmiava Non urlare, lui urlava Vabbè, alla fine, ciao L'abbiamo salutato Quello era strano come personaggio Cacchio Ma non ce la sapere che stavo dietro Oh, ma mannaggia la miseriaccia Mi sono cambiato lo skin Mi sono cambiato lo skin Non piangere gemello No, chi mi ha fatto il cuore Che cazzo è successo Ma ho fatto ammazzare il loadout Cosa Cosa Che timing, fra, che timing Non piangere gemello Pum Faccio i soldi Te prego, fai una clip Ma ha fatto il Ma ha fatto il lancio in volo ragazzi Ma è possibile Non piangere gemello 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 Lo sapevo che stavo a cambera qua Madonna Devo fare un collagere Tutto quello che è successo stasera Di tramonte che urla Fai un biscotto che bam Fai Dios Madonata No Orefra Clipperei anche questo Uuuu Che bullido da là Muore pure te Spade Via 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 Tutti Via via Ti mi wipe Sitto Pelelli S'ha proprio preso raga Ese Grande grazie per la clip bro Devo fare un collage Oh oh Chi ha attirato il bomba Ma you are crazy bro You are unbelievable Oh no No This bazzuca Se mi dà di solito Facciamo il lancio giù Dami i soldi Dami i soldi Uo c'è me Uo c'è me Uo c'è me Oh ma c'è uno Guardalo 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 Straiato Come una merda Perché è straiatla No Questa me la deve spiegare Non oi F**k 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 On сказал Nikita Oltre 50m Uprade No Vabbè Mi uso Guarda insano Non trovo proprio uno Eyyy E' E poi quando li trovo li trovo spragati Mi sa raga Prova la carabina, la stavo provando però non lo so Sono morto mi sa Sì, ti bussano in quattro Ti ho provo a coprire bravo No No Tu scazzi, dove ti fai E ti fa anche un po' E si si lo so, lo so E guarda che timing Guarda Me ne vado, me ne vado No Davve, cichita e biva Sono bloccato io Oh, che cazzo sta succedendo? Perché mi saltava da Che ho preso? Che mi saltava così? Ah, cioè, incredibile Si è buggato sopra la cassa aperta Faceva Su e giù Vabbè No, il grau lo stavo usando Però Volevo provare un'altra arma Volevo trovare un'altra arma Ma anche io sono sdraiato Allora sono un'altra No, mi dissocio Mi dissocio Devo trovare ancora un'arma che mi fa impazzire Non l'ho trovato ancora Vabbè, metto questo Potevo scegliere tra due lanci Io ho scelto quello dove morivo Giustamente KGM-40 Lentino Ma se lo aggaccio Lo devasti Eh, lo so Però Le I mitraglioni Non me comprendono Che fai? Ma pensa all'altro Eh, ma mi sparano come da prison Mamma mia come si botta qui, eh Su prison, no? Sì Sì, sì, sì Oh, l'annaccio Non so dove sta M'aiuto C'è una mano, raga Siamo Dovevamo scendere sotto nel buco, mi sa Basta che non puccio Basta che non puccio No, non puccio Botta a terra, botta a terra A terra, a terra, a terra, a terra Quello Fuoco Nessuna pietà, bro Va a terra Oh, la sotto i bagni A terra, ma a terra No, al fara neanche mi piace, raga Non lo so, aglio Prova l'XM4 XM sì, ma da lontano se sopra Però è buono l'XM Non è male Regà Sono problematico No, mira, mira Oh, Dio Oh, Dio Tutti qui, tutti qui, tutti qui Tutti qui Buonasera, Nigu Ne piastre, raga Che sta a sparare a tramonte? Questi, eh Sul tetto Uno sul tetto De prison Detto De prison Sì Ah, raga Dai No Sono lì Mamma mia No Fuck Mamma mia Però Cracato Vabbè Finita la partita E l'altro è qui E l'altro è qui Preso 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 Di nuovo Ma ne ho killato uno qua Sì, sì Qui, qui No, vabbè Sdraiato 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 Ancora sdraiato Ma li trovo solo sdraiati No, no, no Li trovo solo sdraiati Solo sdraiati Li trovo solo sdraiati Della merda No, no, no No, come no? No No GG Sdraiati nella merda E' andata bene Che è caduto È caduto ma Io dopo io ho fatto la giocata contro Senza piastre Eh Basta Basta Ma non sono io Fateve Ma fateve una Una colonoscopia Vergogno Signori Bueno, bueno Bueno, bueno Dai, un'altra vittoria Dai che devo arrivare a 900 Daglie, daglie Facciamole stasera Quante ne manca? Eh Una quarantina Mille Mille Le manca Mille No, ma che mille Sono 8,60 penso Voglio precisare una cosa Le winne che stiamo facendo Sono tutte sopra l'uno di KD Si vede, zio Si vede Vai tranquillo Una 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 Quella di prima Era Una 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 Aspetta Basta No, non me l'ha contata Ancora quella di prima Mamma Aspetta Ecco Ti piace il bip? Ti piace il bip? Buono, buono, buono In quel lobby di 1,26 Ci ho fatto 15 kill Zero morti Si Eh, vabbè Ma tu citti, zio Ma sta, zio Sta Ah, c'ho 860 873 vittorie Sono arrivato Sono arrivato 873 Ragazzi Ma quando fai 873 vittorie In un mese? Fuori di testa No, sì, non è un mese In un mese Oh, che fai? 200 win al giorno Ma devi fare 20 kill al giorno No, 25 25 win al giorno? No, di più, zio No, non di più 25 più 30 Quanto è? Ah, vabbè Quanto è? 15-18? Quando fa? 15-18 A bocchino Sort No E se travonte Non ce l'hai E se travonte Non ce l'hai Io se no 400 in un anno e mezzo Non ho fatto Ri-win Eh Vabbè, però Non è così scontato Farlo in realtà Non è facile Devi avere un buon tipo Eh, ma già Lì c'è poco forte No Eh, siamo Siamo Svantaggiati Con bot Guarda, fai la giocata Come me Sì, ma Prima ti ha fatto 5 kill così Qui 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 Ho iniziato già a killare Con il mitragione Io Prima era pieno Qui a chemical Dove cazzo È sparito Abbio Abbio Stanno Sono già 3 kill con il mitragione Ah, c'è uno qui Stronzetto Dove credi andrà? No, non solo Mi rubano So a 4 La nave No, era un bambino De donde, hijo? De donde? Eh, one shot, l'ho messo one shot col mitraglione Da voi Sono a 6 kill col mitraglione De donde, de donde? E io c'ho 6 kill Oh, una peste da sorda Guardalo, guardalo Che c'è? Da più kill di me E uno scusa, vista sopra 10 kill con l'elicottero, zio Questo qua non potete ammazzarlo A quello che mi ha pushato Oh, che bravi questi Sono a 12 kill con l'elicottero Guarda Ma io non ci posso usare Ma io mi dissocio Fra, questa va salvata Non è possibile Hai trovato tutti i freddini Che le hanno fatto capire Tutta la partita è stato lì Oddio, ma sto bombando Prima volta che le ho buttato a qualcuno Ti rendi quando? Ah, ti succede Ah, mi hanno tirato il bombardo Aspetta No, lupo Neeeeee Che falle Ancora Guardate se è ancora lì Sì Ma quando No, 4 minuti non bastano Fra qua mi salverò Penso tutto la live E ritaglio Regà, record 12 kill con l'elicottero Signori, questa la carico su TikTok La carico su TikTok E anche io Sto a caricare i bra Sero te 12 kill così random Io mi dissocio Chi è che spara con l'RPG? Ma chi è? Sto a giù? Ho i 12 12 kill anch'io Non trovo nessuno Fratama No, arrivano mai per tutto Viva la Fee Bella Francesco Buonasera Era un attimo impegnato a tragiardare con l'elicottero Io ora sto cercando di realizzare Ha spaccato il muro Ma c'è uno con l'RPG sopra Freeson Mamama Cadome Guarda, giocano quale mine Dai con i like, signori Solo per le 12 kill sull'elicottero Spacchiamo di like Uasera Dai, dai, che tu altro Non faccio, non faccio Dai, dai, dovevo Ah, vai? Posso Hai fatto? Terra Ah, beh, ma io che ce faccio qua, allora? Che state a fare tutti voi? Ma lo facevo pure questo, dai Due kill fototti così Non serve bussarvi Oh, sopra Sopra prison, non pensi a terra sono dei pochi Ah, si sono restati Si sono restati in tre sul nuovo, ma zio Potevo salire, me li facevo tutti Che peccato, non lo sapevo Ah, io sono morto per colpa del bombardo Sorry Dai, dai Chi me l'ha rubato? All'affanculo No, no, su prison, su prison Ah, ah, ah Ah, ah, ah Ah, ah, ah Ah, ah, ah Che sto allaggando bro dai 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 li pusho li pusho questi qua basta ma li pusho ma li pusho li apposcio 15 bombette di cui 12 l'elicottero e io pusho tutta la mappa faccio 16 kill e pushando lui fa solo l'elicottero porco zio porco non ci credo incredibile buonasera gerardo buonasera è arrivato al momento giusto con la win dagli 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 dove scappi ad untold non male non male non male gg ragazzi gc dai spingete spingere dobbiamo andare a vincere il mondiale bro calma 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 state calmi calmi che costo blip blip chi è che sta avendo i messaggi non si può fare nulla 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 capito no non vuoi fare nulla sei sotto sequestro allora sotto legge ma marzio sotto legge marzio quando rimettono manlopo ai donno bro troppo non lo so può darsi che antonio lo sappia ma al momento non c'è dai questa è una bella lobby comunque ma caldera quando la giochi mi sa che nei prossimi giorni appena c'è sta sia divine che che mountain facciamo un po' di caldaia per allenarci per il tournament oh c'hai mpingu un ragazzo italiano maresciallo non ci prendi tramonte nella fendi oh tramonte ci stavo comunque ci azzecca ovunque lo giuro metterlo in qualsiasi rima mettilo in qualsiasi rima ci azzecca sempre maresciallo non ci prendi tramonte nella fendi mi ha detto di disi tramontino quello lì eh in teoria sì però mi devono far sapere su whatsapp perché io li devo registrare nel torneo io ho fatto già la registrazione mi mancano loro due se non si muovono a fare la registrazione non li posso inserire no oh dio la bianca ragazzi dietro di me dietro di me aiuto aiuto dietro guarda guarda i believe i can fly aiuto comunque è tristo che aiuto o o no Qua che era successo lì fra Peccato era una bella clip, lancio in volo, boom, bazzucata, lui si lancia dalle scale, boom, cecchinato No vabbè prego, va clippata, poi la ritaglio perché poi purtroppo son morto Nel detox non farò vedere che son morto ve lo dico Ancora nexo, uè nexo, ancora lui Mi sa che questo è un sniper a me Ah si? Terza volta, ma terza volta che ci sono tanti a fondo E' che cinquanta a fondo quella, si No, se non ci fosse l'amico, se non ci fosse l'amico dietro, se non ci fosse l'amico dietro In tre Andare là in tre non mi riuscivano a killare Non c'è dentro Signori C'è un elicottero, io vado a provare la giocata E' il momento zio Quando le cose vanno male, prendi l'elicottero C'è fea? Sempre, sempre Buonasera Raffaele, buonasera Buonasera Quando le cose vanno male, prendi l'elicottero, contramonte a mare Porca miseria Ancora lui, ancora lui No, mali morti C'era uno sul boccione bro, mi è andato male No, si è fottuto l'elicottero Porca miseria, porca Pezzo di favore Niente, non è andato manco Non è andata Stavolta l'elicottero non ha funzionato Abbiamo avuto problemi tecnici all'elicottero No, stanno quanto va veloce Eh, non è andato, regà, non è andato Non è andato Non è andato Ragioniere, ragioni Ragioniere, ragioni Atterra quello, tramoso, là da te Qua sul tetto No, Greta Amore mio, perdonami, non lo sapevo È caduta la spallina Ui, bottaz Oh, ma Questi, ragazzi, stanno dove stanno Ma è una vergogna È una vergogna È da mezz'ora che stanno dove stanno Ma è una vergogna No, ma che ha capito Io uso il wallacchino Oh, questo sa dove sono No, no, bro, questo c'ha il wallacch del brutto Questo c'ha pure mio nonno È una vergogna È una vergogna Ma non te vergogni, zio Ma non fai schifo Ti tiro il coltello, porco di miseria Che non ti riconosce più manco mio nonno Stiamo a tirare i coltelli da mezz'ora C'è stamattina Porco zio Non ci credo No, vabbè, comunque sta succedendo No, no, regà Sta succedendo di tutto stasera Cioè, incredibili, incredibili Ci sono dei coltelli da mezz'ora Dalla somma Che è? Guarda, guarda, guarda Guarda No, però voglio vedere quello che citta Fra Next, quello citta Next Ci siamo tirati Farei un'altra clip io, eh Ma non citta È un bot Questo qua ma Ma sta No, non è lui Non è lui C'è uno di questi quattro che c'ha il wallacch, bro Ma non so chi Però uno dei quattro ha il wallacch Cod'è il fulmancetto? Eh, vedi Cod'è il fulmancetto? Eh, io ti segnalo Eh, io ti segnalo Eh, sto strisando di brutto So, cretino mongoloide Aspetta Mi sa che ho capito di citta Aspetta È coso? Venom È Venom? Aspetta, ora andiamo a vedere Sì Mi sa di sì Ha fatto una cosa stranissima Quindi sì Ti è fermato Guardali come giocano Guardali Sarà Venom? Non lo so zio C'è uno che c'ha il wallacch Uno di loro Cosa strana Non lo so Vediamo Ma qui non c'è Guarda poi che boccazzi Che sono Ma io adesso vai in home Qua Aspetta Ennio Grazie al follo Benvenuto Vediamoci qui Eh Eh, guarda Mi sa Capisci Eh, la Peppe Mo stavo usando L'XM con l'Owen Però a volte uso anche L'STG con l'arma guerra Le alterno un po' No, il PP Non lo sto usando Guarda come gioca Guarda Per me questo Non so chi di loro Fra uno proprio palese Cioè dopo che ha fatto Due team dall'altro lato E' venuto a puntare Diretto a me sopra Potrebbe essere questo Però non ne sono sicuro Fin quando non vedo Che spara uno Ma guarda poi come si guarda Dai regà Non scherziamo Sta guardando sotto Zio Vuol dire che li vede Che stanno sotto Ma sì Guarda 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 come si guarda intorno Dai Guardalo Vabbè io lo segnalo Per sicurezza Vediamo Sa già che sta qua Guarda Vediamo Eh Ecco qua E lui che usa il wallhack Ha preso pure il biscotto È Venom È Venom Che c'ha il wallhack È Venom Sì sì è Venom Infatti l'avevo notato subito Che c'ho Dai esci Che non posso guardare L'ha già segnala L'ha già segnala Fino a dopodomani Vai No ma hai capito Che ha fatto Io volevo capire un attimo Se arrivava a quel punto È arrivato a quel punto È sceso sotto E già mentre scendeva Guardava Guardava di là Guardava sotto le scale Quando in realtà Aveva pingato dietro Aveva pingato dall'altro lato Ma lui è sceso E puntava già Dal lato delle scale Eh Si è nota subito Sì L'aveva accompati oggi Sicuramente Si avete subito Prima di tutto Lo blocco È infatti da computer Ah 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 nexu è da xbox però Ok allora Però the major da pc Nel caso blocco anche major Buonasera Finalmente tornando alle ferie Mi regali un viaggio Giuseppe Dove sei stato? Dai lupo Non perdere tempo con questi No no vabbè Era giusto per vedere Andiamo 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 Chi è che Ma tramonte Ma tramonte è andato Chi? Eh tramonte Se ne è andato Ma mi sei andato a dormire Diceva l'ultima andava Aspetta che io C'ho Ecco questo è un amico mio Ah ok Allora niente Ah corfu È bella Bella Dovrebbe essere bella Tranquilla Penso Au Che cico Ue ci citto No ma si chiama citto Dice tutto Andiamo Allora prima ci facciamo Un giro al samsara Aspetta Non questa la devo dire Ti devo guardare In faccia Prima andiamo al samsara Ci facciamo un giretto Lì uno due giorni Poi prendiamo Andiamo A mykonos Ci facciamo un altro giretto Lì Poi prendiamo E andiamo a Ibiza Per concludere Mi sembra logico Eh Pronto Vabbè Pistone Two warzone Beh il mare No Beh dai Il mare rispetto a quello Che vuoi essere Non è nulla di che Però a livello di locale È un altro Uno spettacolo Dipende Aspetta Ma Corfu Non lo conosco Però se vai a mykonos Se vai a mykonos Non tutte le spiagge Perché in alcune spiagge Non è così Però Io ho visitato un po' Tutte le spiagge di mykonos Ma ci sono alcune Che il mare fa paura Ma è un È di una chiarezza Di un Alcune sono un po' più verdi Altre è proprio Blu chiarissimo Ma è esagerato Almeno anni fa Poi io adesso non so Anni fa quando sono stato Pronto? Ma io parlavo dei locali Comunque Volevo andare a laver i locali No per il mare Amma fa festa Amma fa festa Ma ha spaccato Pronto? Eh appunto Alcune spiagge Sono bellissime Ma in generale È il solito mare adriatico È il mare adriatico È Che dobbiamo fare? No Ok Mi era caduta la La cosa Mi era caduta Però come locali Sono assurdi Ma anche le Eh No posso Lo devo dire Ammykonos Ammykonos Aspetta perché Devo assolutamente Abbassarmi l'occhiaretto Ammykonos Ammykonos Nei locali Quelli della spiaggia Però Giravano anche Senza nulla E rimetto gli occhiare Ho detto tutto Sì Mi è caduto a terra Ma mo l'ho fatto 15 kill Tommaso Ma l'ho fatto Due partite fa Allora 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 A te cercavo A te cercavo Vieni qua C'è sta l'amichetto tuo A te ho sbagliato a segnalarti Perdonami T'ho segnalato Poi ho visto che eri da xbox E ho sbagliato Perché credevo fossi tu Invece l'amico tuo Venom C'ha il wallack Ma palese quanto una capanna Volevo segnalare lui Però non Non pensavo fosse lui Avevo L'ho confuso con te Ho sbagliato a segnalarti Perdonami Però l'amico tuo Venom Stava wallackando In un modo pazzesco Infatti a te Non Non t'ho bloccato Poi L'ho sbagliato Oh Amaffanbani No Infatti a te ho sbagliato Ho visto che eri da xbox Ho sbagliato Non era a te Eh Si prendono un po' di kill Con la pistola Oh E cambia l'arma Oddio Quanti sono qua dentro Oh Panico comunque sta succedendo qua 5 kill stanno Ah Non eri Non era con te Era L'hai trovato a caso Allora ok Ok Niente GG Allora GG Mamma mia Mamma mia Che scoppolo ne ha preso Aiuto One shot 7 kill zio Allo start Sotto Uno sopra Uno sopra Uno sotto Uno col paracadute Due col paracadute Due sotto Mi pinga Vabbè lascio stare E fatti tu sotto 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 sì Allora niente È finita Tutto 8 kill allo start Zio Questo potrebbe essere Il Nuovo record In quanto tempo L'ho fatto Bro 8 kill Ero arrivato a 7 in un minuto Mi sa che avrò fatto 8 in un minuto Possibile 8 kill in un minuto Clippam bojo eh Quanto ci ho messo Quanto tempo ci ho messo A fare 8 kill Fra ho superato Il mio record di prima 7 in un minuto L'avevo fatte prima L'avevo fatte 8 mo Voilà kill col coltellino Quella malattia Quello ci faccio il tiktok Sopra bro Quello ci faccio il tiktok Ci hanno lanciato i mezz'ora I coltellini Là sotto Ma che Ma io mi dissocio Dopo vado a controllare In quanto tempo Bro Ne ho fatte Vabbè ma questi qua sono allucinanti Ma hai detto Questi qua sono allucinanti Quagliato Anch'io sono morto Alla risata Noo regà Peccato Noo che peccato Sì io stavo 8 kill Allo start Ne stavo facendo altre Io sono andato a push Nel momento sbagliato Sotto Sotto una casetta E sono morto Peccato Quella la clip Quella la E fu un coltellini Poi tu mi lanciavi i coltellini Io li riprendevo da sopra E li rilanciavo Tu li rilanciavi Io li lanciavo di nuovo E' stata fantastica Quella scena Comunque stasera Stammo a fare un botto De contenuto 12 kill con l'elicottero 8 kill allo start Coltellini che volano No Voi mi siete persi Una scena mia Siamo stati per 3 ore A tirarci i coltellini Sotto i 2 quarter C'è di nuovo C'è di nuovo lui Eh Di nuovo lui In gradi Marco ancora forte Comunque Il Marco No a me Sembra che fa ancora danno Ah io per spizio Devo usare sta glass Oh mo non fa danno Vabbè manchi lo capisci Ma ci ho messo 3 ore A sparare uno Ma dai Ma la mitraglietta Eh ce ne sono varie Arma guerra L'uowen pure Ancora è buono Lo sto usando Il blick se ne si può ancora usare Buonasera Anto Buonasera Ah ye Eh non lo so come si torna indietro Comunque resta salvato Com'è Vedrai anche il momento In cui ti accuso Poi dopo scopro Che eri da xbox E dico ah ma no Ma era da xbox Allora non è lui Buonasera Buonasera Fabio Ancora più otto Ancora più otto No vabbè questo Questo è stato un salto Allucinante One shot one shot one shot Allucinante No vabbè questo si è dato a call of duty troppo lontano raga ma questi che ci hanno? cheater cheater ah i demoni non è possibile stabila il demonio 66 che sta succedendo? ah sono arrivato a 5 in un minuto niente però peccato eh che cazzo perché avete sparato a control peccato non l'abbiamo superato quella cosa io veramente ma non mi puoi sciogliere così poi fumo una sigaretta ma arrivo ah uh dai metti i cheat minchia sei arrivato nel momento giusto mi dicono si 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 vabbè vabbò vabbò adesso con la pistola sto niente eh c'è vizza carli l'ex cheater con loro eh vabbè è subito incredibile no raga cittano ragazzi cittano è impossibile cittano impossibile cittano impossibile i camion corazzati saranno sgacciati sul tumore entro della squadra in rientro chissà se supereremo mai con lo start però se faremo mai di meglio ma è difficile farla di meglio in un minuto è difficile oh vabbè pizza ciao pizza chi era l'elettricità l'ica c'è dai one shot one shot one shot eh c'è carli insieme a piotro va bene va bene va bene va bene it's easy it's so bad va bene va bene va bene va bene va bene it's easy it's so bad va bene va bene va bene it's easy it's easy it's easy it's easy vabbè va bene va bene va bene it's easy it's easy it's easy it's easy No, dai, mi hanno filato d'arbor, non c'è, credo, non c'entra niente questo Ma che sta succedendo? No, botto, confermate, sì Carabotto Oh, è stato un piacere Buono, ti sei fatto attaccarli Guarda, non mi fai entrare No, è ancora in torre, sto camper Che è morto sopra? No, ma c'ho otto Senta tra cui c'è Ah, per cosa? A terra uno più dentro Beh, regà, ma veramente si fa la camperà così? Ma veramente? Vabbè Pazzesco questo gioco, chi l'ha detto? Eh, ha preso il bel giro, ha preso un bel giro Guarda, guarda, guarda Sì, è morto a dieci volte, ho Sì, è morto a dieci volte, ho Ma dai Ecco, ho buttato il bomba lì, eh Mi ho distratto in attimo, i need water Sono morto, ci No, no, sono dentro ancora L'altro sta alla casetta dopo Ciao Eh, Carly È arrivato l'amico, è arrivato l'amico Ah, dai, no, sono senza piastre No, peccato I turchi, i turchi Non l'ho proprio visto questo Eh, che lobby fra questa bella tosta Non c'è un modo per tornare dietro alla diretta In teoria, sì Eh, Giole, riesci a spiegargli tu Io non so come Au Gigi per l'ora Gigi, Gigi I want the second Don't think about it Sì, come nei video Clicca sulla seconda della live E torna indietro nella barra rossa Si può fare? Non l'ho mai fatto da Da FB Prondo? Prondo Prondo? Prondo? Quel pipo Mi sono giuro Proprio Ho bisogno dell'asciugamana Eh, se no, dai Quando finisce la diretta Comunque rimane la live salvata Ripeto Vedi il momento in cui Ti accuso Il momento in cui Mi accorgo che sei da Xbox E dico Ah, ma no Ma è da Xbox E dico Allora era solo Venom Che cosa è successo? Auguri alla mia partner Chi è questa? Qui I don't know I don't know Attenzione Il ma Mabbè Niente di che Questo? Novità Novità No, novità Nessune Ci siamo Dai, andiamo a vincere Questa partita Comunque Fate vedere un po' Fate vedere un po' Tic tocco Come è la situazione Aspettate Mi hanno taggato Tutti Tic tocco Perdi Attenzione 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 Mi hanno taggato Aspetta Che connessione hai? No, no È una clip Dove io Ma ho uccito lui E lui mi ha detto Avrebbe fatto la clip Perché era troppo Avevamo fatto un bel fight Buono Buono Questo è il video È lui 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 È lui Lui È lui È lui bella la clip bella eccomi ma devo vedere meglio dopo però se vede sia il fight mio che il fight suo vabbè craccato mi prendo i soldi attenzione sparo colpo d'avvertimento secondo colpo di avvertimento terzo colpo di avvertire non va avvicinate qua signori ho fatto il lancio prendetene tutti prendetene tutti e godetevene questo è il lancio fatto da lupo bianco ho offerto a voi in onore delle kill raga andate al lancio che v'ho fatto che è stato il treno mi ha stato perdendo la capa mi farò da un intento al volante eh vabbè non mi ha fatto a non morire 5 di gabbati oh vabbè oh vabbè oh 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 no non vedo niente non vedo nulla non vedo nulla non vedo nulla incredibile guarda la che cosa buonasera signor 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 christian signor christian buonasera tutto bene abbiamo fatto un bel po' di vittorie un penso almeno un 6-7 vittorie l'abbiamo fatta anche di più Stephen anche a te abbiamo fatto un 7-8 vittorie penso di sia guarda guarda la pistola no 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 ti devo dire vi devo dire che non è possibile non è possibile che cacchio è sta partita non mi vanno a terra le persone ho bestemmio guarda i danni c'ho 1900 danni una kill un mille danni per fare una kill sto gioco hanno peggiorato zio perone era più bello verda concordo porca miseria ho fatto un casino pare che ha gente ha 7 vite come i gatti mannaggia oh po' te sparano loro vai subito a terra incredibile mi sono fatti oh che cazzo è successo ma sarà che mi ha salito su sulla scrivania raga ma che cazzo di chi sono uno loro i Nibfire vincono il fight contro l'arma guerra con la mano bene sto calmo perché sennò spacco la sedia è nuova non la voglio spaccare no te lo giuro a volte pare pare fifa sto gioco in alcune occasioni eh oh basta muovo con lo scudo mamma mia mi devono segnalare perché secondo lo scudo da vuol dire che fai ah ma vai ah no ahahah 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 aah aah ahahah ahahah oh io lo vedevo davanti a me non lo vedevo laterale a me che boh mo mi cazzo pochino, stai stita Faccia mannaccia tutto Vedi che ti è passato un topo Succede anche questo Succede anche questo bro Possiamo rifare tutto Solo che noi siamo a nova e non c'è niente Giuro che sta partita Activision mi ha nerfato No impossibile No impossibile bro No No impossibile What the fuck What the next wood is this No Devo prenderci nova Devo prenderci nova This is unbelievable Uno si è già preso il tetto di nova Mi serve una mano Arrivo il tetto Bravo Dai dai se stanno a sparare dentro di the water Devono venire qua Vabbè Oh 4 contro 2 bro Oh vabbè Come ha fatto a vedere Questo è quello di prima Lui mi ha sciolto di un site Oh Regà non vi fate beccate Non vi l'oro qua Purtroppo stanno in posizione bene Ma tanto modi Se devono lanciare Occhio che magari uno passa da sinistra Non lo vediamo Lo sto guardando Lo sto guardando No no Sono tutti e due laterali Tutti sul muretto Sono due A terra Non passa più Guarda quello a sinistra E' sotto E' sotto E' già passato E' sotto Vai tutti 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 insieme Vai vai Spacchiamo E' uscito fuori Regà E' uscito fuori Per forza Eccolo qua Eccolo qua Vai Let's go A casa Let's go Ok Let's go Ok Let's go No in realtà Non frame lag Già da un po' Dopo tre ore di gioco Non dopo L'ottimizzazione Proprio dopo L'aggiornamento Che hanno fatto ultimamente Quelli di Warzone Non mi frame lag più bro Già da un po' In realtà Dai Dai Se visce Steven l'aveva detto Un'altra win Dai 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 Devo arrivare Novecento Vai Continua Continua Vai Bombarda Tutto Vra Vai a Trajardare Allora Il tiktok GG bro Bellissimo fight Magari fosse così Meritocratico E' movimentato Ogni fight Ounque Devo imparare A finalizzare Meglio Onesto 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 Ci prendiamo L'onestà E ce la portiamo A casa Signore Esatto Ma che partito Zio Chi che c'è Il ventilatore A palla Sotto Gemello Gemello C'ha il ventilatore Gemello Gemello Niente No vabbè Non posso aprire più Tiktok Non si può aprire Non si può aprire Non si può aprire Buzzo telefono Come va con il singolo Ah musicale Sorry sorry Non l'avevo collegato subito Frasta Dove faccio vedere Dove faccio vedere Eeeeh Sire' aperto Il tiktok Con le mozzarella Da fuori Porca miseria Allora Eh Come te lo faccio vedere Aspetta che mi è arrivata La notifica Ultimo oro a mercato Vivendo un stopperto Abbiano l'apiennale A Depay Seee A Depay Ma DePai Baggatone Il FIFA era baggatissimo DePai Allora Ecco come va il zingolo Pronto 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 Uè Vole andare a bio Lui vuole andare a bio Andiamo un po' più inizi Si si alza A 200 ci arriva Oddio Era venuto un mezzo sigliozzo brutto Oh ma io non l'avevo mica visto questo che ha atterrato sopra Oh no Oh no Oh Ma guarda Quello come mi copia con l'elicottero Guarda Un tempo c'era lo spottino di save Adesso c'è l'elicottero di lupo bianco Ancora Ma ha rubato un'altra chip con l'elicottero E'o Fate pure questo Ma che fai Ti fai quello lì Non mi ammazzi questo Porca miseria Porca Io e Jessica 24 agosto Ci sposiamo a Pomigliano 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 Sì è in Campania Aspetta Pomigliano d'arco Dovrebbe essere In teoria Il laposilipo Non la conosco Ma dov'è Ah Posilipo sicuro Però non l'avevo mai sentito Villaposilipo Non l'ho mai sentita Villaposilipo Cioè ce ne sono varie lì A Posilipo Ma proprio Villaposilipo Non l'ho mai sentita Quanto sta il gemello Sull'elicottero Anzi Due chili Sull'elicottero E dai Ah sta a Pozzuoli Infatti a Posilipo Non mi ricordavo Con Fantasio Villaposilipo Non è a Posilipo Ma è a Pozzuoli Mi sembra giusto Villaposilipo Ma è a Pozzuoli Mi sembra giusto Ah perché a Posilipo Non c'è una Villaposilipo Dice voi Guarda Verrei lì Solo per chiedere Al proprietario Perché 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 Mi scusi Mi scusi Che Perché Perché non Villaposilipo Perché Villaposilipo È a Pozzuoli Lei Neanche a Posilipo Si chiama Villaposilipo Va beh Eccomi Ah no Stavo commentando Una roba Una roba Io verso fuori rotta Rega Aspetta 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 Sì sì Mo cittano tutti Cheater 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 Datemi Datemi Un piede No Ma ho busciato Uno sotto le scale Ecco Citto Un altro sopra Ce n'hai Ho capito Sì ho capito Qual è La coppa Di fronte allo stadio Sì sì Ho capito Qual è Yes I know I know Viva la coppa Del nonno Ah no Un serpentine Da sorda Levato Lo suo serpentino Per l'amor Del dio Oh ma Stiamo a beccare I bambini Regà Questo è un altro Bambino Vabbè Mi sento vecchio Ma guarda che schifo Che fanno questi Ma No no Guarda Guarda Non so cosa abbiamo Ultima vista Ti giuro Serve Serve un RPG qualcosa Basta Gioco senza audio Tanto ormai Ma Non voglio giocare Manco l'audio Non giuro Ho poco visto Sta roba Guarda Guarda Ma che roba è Ma che roba è Ma che roba è Ok ma mi faccio il piacere No Chiede puttana Ma cambialo Cosa ho visto Francesco Grazie del follo Francesco No guarda Guarda Io mi sono Dopo di questa Mi sono aremato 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 Mi sono aremato Veramente Ho abbandonato tutto Pad Cuffie No Cioè La regà In quattro con lo scudo Dentro Dentro i bagni Sopra gli scatoloni Quello con l'RPG E lo scudo in mano Ma vaffanbagno Che cosa devo vedere Assurdo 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 Questi sono i bambini Questi sono i bambini Ah la clip Per far conoscere Questo scempio al mondo Avrà Io penso che stasera Abbiamo fatto una ventina di clip Beh è successo di tutto Di tutto Di tutto Quello che ci ammazziamo Che No Insomma anche io Come devo fare Quante clip devo fare Quello che ci ammazziamo Che i coltellini Che ci siamo tirati 40 coltellini addosso Prima di farci fuori L'elicottero con 12 boh Questi con l'RPG Con lo scudo E Tramonte che Che fa Eh ma perché gemello Non devi piangere E poi Muore Tramonte Inizia a piangere lui A incazzarsi Abbiamo una ventina di clip Tipo Che sta sentendo Quest'altro La banana Che ha detto Questo è colorato Ah No guarda Veramente Era poco Pure a cazzotti Ci facciamo Ma c'è stata una scena Bella Con i coltellini Ma questo mi ha rubato L'arma Finca Ma torna Lo vuol Eh lo so È brutto Mori così Le morti tutti Fidel frango Fidel frango Fra sono quattro Dentro Oh perché non sale Oh perché non sale Ma questo dove sta No Incredibile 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 Oddio Tu sei una Tu sei Una topa Di fondo Questo mi ha detto Che sono Un topo Di capito In un altro modo Questo che mi passa Davanti così No è perché In realtà Si riferiva a Venom Non a te là E io avevo capito Che si riferiva a te Ma si riferiva a Venom Mi sa lì Eh Oh no Io mi ricordo La scena Si riferiva a Venom E io avevo capito Che si riferiva a te Poi magari dopo Si è confuso Ha detto pure te Però Si riferiva a Venom A bot Eh vedi Si riferiva a Venom Mi ha detto pure C'eravamo un attimo Confusi Un attimo Con la puzzona In frattempo E vedi Per sparare sul cadavere Per fare il tossico Ci sei morto E mi deve salire E mi deve salire C'è un cretino C'è un cretino Mamma mia Vratto No Mi dissocio Mi ha tirato un bestemmione Credo C'era l'altro C'era l'altro Lo pingava sotto Ma c'era uno lì Ecco l'hai visto L'ho visto Ah non era a me No ma l'ho visto pure io L'ho visto di sfuggita C'è un po' di sfuggita E' un po' di sfuggita Eh? Ma è stato uno di voi Che ha detto C'è il prese No ma è il socio Ma uno di voi C'è il prese No Che cacchio avete detto? Spara Ma è stato quello che ho chillato Che ha detto C'è il prese No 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 Regà Non ho capito bene Sono ancora cercano di capire Mi ha appena mollato Eh Sei diventato il mio ex Mattia Chillato Come ti chiami? Ah ho sentito bene Lorenzo Ho sentito bene Mi ha detto che è solo un bugato E' quello che ho chillato Eric grazie al follow Benvenuto Sì H4 nerfata Però secondo me non è ancora da buttare Si può ancora utilizzare Non è male Arma guerra superiore però Dipende C'hanno però Movimento un po' diverso C'hanno una mobilità un po' diversa Entrambe Mobilità preferisco L'H4 Però per danno Arma guerra Ma che voglio Il socio Regà ho chillato uno Ma ho detto che sono un prese Bugato Regà è una mano Sì è stato lontanissimo Dove siete? Control Perché io non prendo i giorni Guarda stavo qua E' da me Ma cito pure Andiamo da cito dai E' salito Secondo piano Buono Vabbè L'ho fatto Minchia 9 è pieno Oddio Ma era craccato già quello Spero Come no Non da niente Non da niente Ok Ok Già si è rialzato Piazza Nooo Posso rialzare qua Mamma mia Regà E non mi carica l'arma Nooo Ma si è appena morto ora Ho appena killato il tuo team Balucchia Porca miseria Eravate su nuova ora no? Raduniamoci là E' niente Da merdiano raga Dove? Sopra Piano Piano in mezzo Oddio Vabbè Questo non c'è Io veramente Dimmi che c'è Tracciante Perché Non c'è Non capisco Come ha fatto Tipo C'è sicura Di sattivare C'è di rest Mario Questo si è incazzato Con Mario Mario non gli ha dato La mano Non c'è Adesso Qua Non ti preoccupa Non ti preoccupa Non ti preoccupa Non ti preoccupa Grazie Sopra c'è gente Eh lo so Venite dove ho chitato quelli E' pieno raga Sotto Guarda io C'ho pure le armi mie Qua Qua raga E' pieno Guarda il gemello Come mi hai fotte tutto Guarda il gemello Come mi hai fotte tutto Devo scendere sotto Questa è la tua carabina Eh non è male Buona No Vinga Si sono buttati Si sono buttati tutti Gara uno Gara l'altro Tanta roba A me Qua uno Qua uno Qua uno Questa si vuole giocare la maschera No Da dove Di a me Porco dio ce l'hai davanti Ma frate ma che cazzo vuoi Porco dio Ma guarda Di socio Carra Andà giù proprio in safe Questa è la macchina No non mi metto la maschera Dai Si fa lì sta là Eh non ti riusciamo a salvare A botto No no Guarda quello Uno è salito sopra Uno è salito sopra Dagon Ha dato la kill E siamo uno V uno V uno Ma mi ha messo La maschera No Da me Da me One shot One shot Qua One shot Qua eh Te l'ho pingato Quell'altro Sinistra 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 Cazzo C'avevo 18 kill Valo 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 Sei, sei gemello, sei gemello, sei gemello, sei gemello, sei Dai Let's go Oh 18 io, 18 gemello eh Nooo, senza il mixer non servono a nulla le astro, devi per forza prendere il mixer Io ce l'ho col mixer sulla play Abbiamo vinto un'altra ancora, un'altra ancora Un'altra ancora Tra poco, dopo questa Vado in bagno regà, arrivo subito e nel frattempo eh Ho l'ultima doppia cifra e me ne vado Ma quando? Solo che ha WPL Io, fino a mo' Fate senza, frate Comunque stiamo beccando tutte le lobby sopra l'uno C'è uno e 34, uno e 36, uno e 18, uno e 24 Uno e 0,2 Questi qua, questi qua erano forti eh Sì, ultimi due Vale le lobby comunque sia Sì, ultimi due Sì, ultimi due Basta allenarsi, affronterete dei veri nemici. Lupo blanco! Michelangelo! Mettimi le ali. Control? Control, vai. Se il sole bacia i belli, tu baci lupo. Che cacca hai scritto, Daniele? Ma che lingua è? Ostrogoto! Bondolino più bello! Bondolino! Cocco bello! Cocco fresco! Lancio! Colpito! Vada, vada! È fuori rotta regna! Ma... Avrà! Ma che sta scrivendo? Ma... Ma che sta scrivendo? Sto al lasciatino. Va! On fire oggi! On fire! Eppure, sono da stamattina! E' dentro casa! Eh vabbè Che sto lavorando Giustissima Giustissima Ah Ti fingi ubriaco Ma che dicevo io Ma che sta succedendo Perché ti fingi ubriaco scusa No aspetta questa però No ma ce lo devi spiegare Troppi Sono troppi dentro Ah ma full team Niente Sì sì Siamo Certo lo conosco Conosco sia dal vivo E ci sentiamo perché siamo Nello stesso gruppo Siamo in grau Non si sapevo Non conosco Dal vivo pure Non spasso Dal vivo mi faceva morire Perché eravamo al games week E lui Tipo sai All'epoca c'era ancora La cosa del covid Eccetera eccetera Quindi lui Era tutto sai Amuchina Robbe No no Perché Per il covid Cioè tutti ci abbracciavamo Cioè baciavamo E lui E io mi ammazzo Delle risate Mi sa che è vegano Mi pare che gli avevo offerto Non so che cosa E lui mi disse No no Sono vegano Mi pare Da sicuro che me lo so sbagliato Me lo so sognato Però me pare Che era Eh vabbè ma Non ti possono salvare Amici Quando ti ho bevuto Ah lui ha detto Hai bevuto qualcosa Perché ero un po' scemo E dopo lì Ha cominciato oggi A mezzanotte e mezza Ah e quindi ti fingi ubriaco Ho capito Morale della favola E che ho svelato il segreto Buon Natale comunque Buon Natale Buona Pasqua Buon Natale Buon 2040 A tutti Ma oh dobbiamo tirarci Quelli My living Cioè incredibili Fatti Non fatti Non fatti Già l'hai fatti E quando Non fatti Non fatti Vedi che ti manda A striscia la notizia Ha detto pure E chissima Che cazzo Ma Ma hai visto Ma chi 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 Ho preso Un biscotto Fratelli Apri Quello Biscotto Quello L' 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 Ma c'è manca Un altro biscotto La Ma serve Una mano Con un biscotto Qua Un casio Tre moto Un casio Mi mandano Tra la monte Si è arrestato Il mio Adesso Ma Ma Mi ha fatto Il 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 Hanno provato A farmi La giocata Contro Hanno preso Il biscotto In due Fra Uno è uscito Si è girato In 360 Ha fatto una roba Allucinante Uscito Scivolata Tra i 60 Se credevo Di essere Non lo so Power Glavoduti Glavoduto Buona vera Buona vera Ciao concetto Buonasera Benvenuto Ah e c'è pure un lita Buonasera Ehi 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 Mela Matto Matto L'ho salvato Io Grazie Ehi Mela Oh Chi Spaccetto E Le so Carato Sotto Si Buonasera Alessandro Eh non ha tirato Colpa Perché forse Ha sbagliato Il gioco No Guarda il timing Guarda Guarda il timing A parte che No gli ho dato io La possibilità Di tirarmi un cuore Però Mi sa che Ha visto troppi film D'azione Quel tizio Fammolo killare A me Oh No Va bene Ma dove sparano Obbligato Obbligato Oh Ancora Me guardano No Questo è mio E tanto è mio Per forza Perché Meno male Che c'ero io Oh La split up Le tre Tu La split up Le me Che pri da pre Per me E E E E E Dottolino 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 Ci ha beccato In una situazione Brutta Dottolino Questi vogliono Fare clip Facesse quella clip Alla Facesse Annaccia Dottolino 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 Amoroso Lei aveva La sfida Per me Di mille euro Alex Grazie Del follo Benvenuto Mi dica Mi dica C'ha una sfida Per me Di mille euro Dai dai Che devo fare Le vacanze L'ha preso Però Eh l'ha preso L'ha preso Ma chi è? Ma chi è che sta dentro? Addirittura Per il follo Bro Wow Addirittura Ma lei Ma lei Non può dire Queste cose Lei L'uco bianco Lo deve Lo deve Coccolare Lo deve Da male Non può Non può Fare Queste Come si chiama Questi ultimatum Ciao Simone Buonasera Faccia qualcosa Faccia qualcosa Ma come Non l'ha restata a me C'è Fammi capire Gemello Io prima L'ho restata Bravo Prenda la macchina Toglio Oh Madonna Mia Grazie Grazie Buon follo Fallo Che Abbiamo Abbiamo straperso Non mi abbassa A queste cose Fra Non sono così disperato Non sono così disperato Ah no Beh in realtà È finita la mappa È finita la mappa Non è che Possono stare altrove No Non così disperati agli angoli Oh Telefono Telefono No Che mi bloccano Live Eh no Troppi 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 Non c'è mai più Peccato Peccato 9 10 3 Vabbè Avevo vinto Prima Faccio un'altra Vittoria Eh ci posso provare Lo start Ci posso provare Lo start Nuo che famo Sto partita Qua Ah ma io c'ho Vovò Porca miseria C'ho la gamma Disattivata Dicevo ci posso provare Lo start Buonasera Alex No c'è pure Marco Buona sega Marco No È notturna No regà Vi avviso Vi avviso Quando riesco A fare notturna Al momento Sono full La mattina Mi sto svegliendo presto C'ho un sacco De cose da fare E Com'era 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 Guardate devo fare il cinese Perché il cinese parla con la L In realtà Vediamo Wow è partito Medusa Tra l'altro Sono Sono già le due Regà Eh Sono già le due Tra un po' Vado La mente Così Non so Guardate un attimo Arrivo subito Paravan Paraparara Eccomi Però mo' la sfida Te la mandiamo in rizzo Sei pronto Giusto per chiudere In bellezza Cioè E c'ho già La cosa di Daniele Io Pleggo Pleggo Dove le pallale Con ti Dove le pale Dove le pale 5 kill Con la pittola Dove le pale Con pittolina E te le un poco Un poco Troppo Difficile E io L'ho pieno Pleggiare Debo te le Debo te le putare A te le mine Lo vale Procretino Vedetele Un po' E te le è un nemico Qui Nemico E te le è meglio Con la ballena E te la Come stiamo Buona te le La sola L'autolavio Dove le pallale Cotì Dove le pallale Cotì Per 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 Splita Avele Splita Con la Bella Eletta Non piantenele Molto A me L'autolavio Ti vedete Prove le pallale Cotì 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 La pittola Ah Eletrona Prima Prima No Etele Otro Altro Volete Petro Di fango Petro Di fango Petro Dove le pallale Ma è quello Di prima Dove le pallale Ancora Altro Petro Dove le pallale Questa Petro Pugnata Tu lo vedete Le pallale Questa Troppo Plo Plo Acco Plo Zà Chiedere Dredito Del Soltato In alto E' Potibile Farle Kill Con la Pittola Tutte Le pallale Mi ha Detto Eccolo Papa Bellagno E' Lui E' Lui Ma chi L'ha inventata Questa Cota Ma Dalla Le ulo Cade Dove Fale No No Fata Vole Le Da Me No Fate Vole Fla Ti Votri Palle Come Tinete Perché Te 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 Daniele Dove Le Le Fale 5 Kill Con Parlando Conti Con La Pittola Blok Lamid Lelio Amonnie Obraga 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 Et Le A 1 Et La 1 Con La Pittola Et La 1 Et Le Un Po Triple Fale Tico Kill Con La Pittola Delle Miel Obli Ma Tanto Io Dallate La Pele Io Dallate La Pele Che Tu Tu Et Le Tram Le Tu Scammare Che Faccio Io Così Sta Crashando No Quindi Quindi Le Clic Le Potere Potibile Non La Fale Quella Quella Non La Fale Perché E Potere Potibile Che Delle Più Fiatle Che Io Usir Senza Murtolanda Fuori Balcone Che Fare Quindi Si Si Clic Clic Di Tola Ma Porca Putana A Fallangulo E Dove Prende Le Pittola 8 Lavella Toltione guarda che cazzo che ho preso avere tolottilone che cazzo avere tolottilone è arrivato è arrivato proprio non c'ho più riflesso perdi solo tutti i bike così e te le ha due kill con pittola ha detto te le kill ha detto te le kill che cazzo eeeh 4 kill 4 kill 4 kill 4 kill parca duo tlingo quillo tlingo quillo tlingo quillo ha detto tu metti il follo porco duo no porco duduo mo metro e ora con il pugno motoro un guinu cazzotto motoro un cazzotto motoro un cazzotto comunque proviamo a fare 15 kill con con la pistola dov'è ui ma tu ancora qua stai ma che ci fai qua come sono stato scammato no no ha detto 15 kill aspetta aspetta oh no vabbè dai dai non me puoi non me puoi stunnare non me puoi stunnare che palle ma perchè giocano con le stun no allo sta ma fa un po' di confusione ma fa un po' di confusione allo fermi tutti daniele hai detto fai 5 kill con la pistola parlando sempre col ho fatto 5 kill con la pistola no eccolo qua ha dato il follo perfetto fermi perchè si sta creando un confusione in chat poi ha detto ottavio no ma fermo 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 per stare a litigare senza niente fermatevi in chat fermatevi bepiglio abbastonate allora non dicevano a te allora vi siete incasinati perchè c'era daniele che diceva 5 kill con la pistola il follo poi c'è stavi tu che hai detto guarda io solo questo posso provo a farne 15 se ci riesci ho detto 500 ed è un discorso a parte non stavano a dire a te però io ho detto venga per scherzare ho detto venga 15 kill con la pistola va libero un po' di più però tu hai detto mi dispiace però posso solo questo e va bene fine chiudiamola così oh dio ancora mi ha detto fa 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 in italiana ti ha arrabbiato con gli italiani questo mi sossego la pistola nooo per me stavo a fare un altro con la pistola mi si è buggato ah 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 un povero uomo con la pistola non potete andare in due siamo a 6 no a 15 non ci arrivo però vabbè vediamo quanto ne faccio con la pistola no sono morto è finita il rientro niente sono arrivato a 6 con la pistola allora ragazzi è stato malinteso fermi basta devo fare 15 kill con la pistola è difficile queste lobby è difficile what fateli fateli fai da tra di loro rega siete in 11 si si bene fattura si ah ah punto esclamativo no tifi manca la i dopo la t vabbè mi ero dimenticato lei è sempre ubriaco può fare il copin colla qualcuno glielo scriva è ubriaco quindi ha bisogno che lo copi in colla è un pazzo sei da un po' che non va non le posso fare sono partner facebook non posso né né fu capisci a me non posso dire il termine no non posso né live non posso né il live non posso né il live non posso fare un cazzo il live sono partner facebook non posso fare un cazzo è stato un piacere io vi saluto e vi ringrazio è stato un piacere qua sta man piacere beppe brescia qua sta man cattol***o no qualcuno conosce questa situazione buonanotte ragazzi buonanotte buonanotte carissimo buonanotte non posso dire manco il termine perché ci sta mi ascoltano cioè ci ascoltano le fbi ci rintraccia le dico le dico tra capito in mezzo ai denti oppure col bip chi è l'host guarda diciamo che nel periodo in cui lei è mancato io ho avuto una vita molto lunga ho 80 anni in questo momento lost lost pronta ah questa mi mancava marco questa mi mancava me la segno nel libretto del del libretto eh nonno lupo è tornato beh beh questi giovani dacci attento i malitaggi non vogliono fare un c*****o al tempo vergognato ah mannaggia la miseria basta devo andare a zelig ah come faccio la recita a sergi allora che stavo a dire 2.11 no raga tra poco vado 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 che sono delle cose che non sono riuscito a fare in questi giorni devo fare domani il tempo da me è buio guarda guarda lei proprio da da quella live doveva provvedere insomma abbiamo già tante ignoranze in chat guarda guarda ha copiato attiva le notifiche per sapere quando sono in live le ho viste tutte ma queste mi mancava niente comunque ci ho provato prima la cosa delle 15 ora mi faccio una serie poi vediamo mi sa che vado ragazzi comunque il tempo è buio è buio non vedo niente non so come sia allora grazie mille per le 25 alex qua tempesta no qua tempesta no grazie mille per la grazie mille per la Eh, per un attimo mi è sembrato un hub Man Ah, ecco Hai già attivato le notifiche per i video in diretta Io, forse te, copierei anche quel messaggio E ti vorrei parlare Ma mi scordo sempre Quello che ti devo dire Niente, io devo fare le cover Assolutamente Lupo blanco Michelangelo Mettimi il gemello No, è crashato? Non citta più citto Chiamen due Bello Guarda che arma ha trovato questa Beh, mi fa piacere Ma siamo a quartetti? Oddio No, no, no Daniele, non scrivere quelle cose Non si possono scrivere su Facebook, bro Eh, vabbè Ho morto con l'RPG Ricordatevi questa scena Ho morto con l'RPG in faccia Che ha fatto citto? È crashato Ecco, ecco, ecco Allora invitalo, invitalo dai Io mi faccio l'ultimo e vado eh Citto Tipo benvenuto in Cittolandia Il paese dove tutto è tutto regolare Se tuo figlio citta Activity Io non lo banna mai Io lo segnalo Lo stesso Perché tu non citterai più Come si fa andando indietro Come si fanno? Come si fanno andando indietro Come si fanno? Dite, sento basso Andando indietro Si può, non so come Si può però Si può Ma non so come Nel caso, va bene Nel caso appena finisce la live Rimane salvato Qua tutti mi dicono Che, che, che gemello Salta su, su, su No, no Mi è venuto sul momento Eeeh E' scappata E' scappata Tramonte era del mio vecchio team Eravamo io, lui Predator Frost E facevamo team Abbiamo fatto anche qualche torno insieme Eravamo la vecchia guardia Ti sento bassissimo Fra 6 Tipo a chilometri dal microfono Hai messo forti un skip Però, vabbè Se possiamo fare anche una su Fortuns Non è un problema Hai messo Fortuns Vabbè Ci fanno una su Fortuns Vieni, se Daniele continua a scriverlo Vedete che Facebook Te banna Vedete che non si può scrivere quella roba Cerchiamo di evitare di mettere quel nome Se clicco per donare le stelle Eh, Luco Tu c'entri con i Raven? No Non c'è No, no Io sto in Eeeh Come si chiama Cioè Stavo in ODP Poi vabbè C'è stata Una piccola incomprensione Adesso dovrei tornare in ODP In officina del pad Ah, fine del pad Stai tu Mh-mh Io perché dovrei Entra con loro O Daniele Che stava a formare la squadra Eh, ma Ci sta sia Tramonte che Predator Anche Predator sta nel Raven Però Tipo Tramonte è nell'altra squadra E Predator è nella squadra primaria L'Alpha tipo Eeeh La prima squadra è quella che fa Competitive E che praticamente Va a fare i tornei Ehm Al cento per cento Cioè Tutti i tornei li fanno sicuro Gli altri Pure li fanno Ma si organizzano tra di loro Ui Steven Grazie mille per le 99 stelle Buonasera Michael Non va Non devi fare Pute scrammativo stelle Di fare punto scrammativo E le E tipo E il numero Tipo punto scrammativo 90 Punto scrammativo 80 Dai cazzotti questo Dai C'era un altro In teoria C'era un altro in teoria Cato sono andati tutti a terra Ah su Facebook va No diceva Daniele Diceva Daniele Se fai punto scrammativo E il numero ti manda le stelle Abbiamo i soldi per il lancio Andiamo andiamo Però devi averle già comprate Se no non le manda Mi lascio i soldi dal carrello No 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 Non so No E dai Vai Su gaming è buggato Eh Quando mai Capita Capita No PC fisso Non è proprio comparabile Al portatile A parte che il portatile Ti costa molto di più Con gli stessi componenti Mi mandi lo screen Che glielo mando Glielo mando a quelli di Facebook No Bombardali sono al piano superiore Volevo salire da fuori Sono finiti in mezzo a due team Ho fatto uno Ho levato l'altro qua Bene Gli altri sono sopra penso E' parecchio fra Il PC costa un po' Poi lo devi far fare Non lo devi comprare già bene fatto Lo devi assemblare Diciamo devi mettere un budget Di almeno 1.500 2.000 1.800 Un budget Di questa Di questa portata Per forza Che è già spenta Assurdo Perché Eh per giocare a code Serve alto Di prestazione Code Consuma parecchio Ho bisogno di componenti alti Ho bisogno di componenti alti No Oh c'era un altro qua Non si sente i passi Ah non l'ho visto neanche Era dietro il lancio Peccato Non fa per quel ca Giro Dai Gitto Non Niente, il nanile non si calma L'altro me l'ha pingato sotto Vabbè, l'altro è volato come un faggiano Vabbè Stiamo sopra E' ancora gente sotto Finito E' arrivato un altro sul lancio Vabbè, lo fate voi C'ho mille colori E' normale che t'hanno bannato Se continui a scrivere queste cose E' normale che t'hanno bannato E' il bravo I faggiani non volano? E' volato come un faggiano Ah, vedi che bella clip che ha fatto Su quello lì che ho killato No, chi mi ha sparato alle spalle? Oh mio mio Oh, oh Ui, ui No Ah, c'era pure il terzo Vabbè Troppi Buono, non hai stradizio Ah, vedi che sta parte Tiratelo un po' tu L'altro è sul ponte Sul ponte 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 Niente Oh, era disattivato Rientro, ho sbagliato bro Torno dietro Uh, ru, ru No, guida vato, vito Vito Oh, non c'avevo la stick Guarda che ho tirato Ah, figurati, era un altro gruppo È finita la partita, mi sa Peccato What? Ma io... Stai facendo Stai facendo Mi vedo ultilatore Oh, dio No, giocata Giocata infame, giocata infame Giocata infame Eh, peccato Raga, io son cozzo Le due e mezza Vado Vado Va bene, ragazzuoli Bella, ragazzi Sì Bella, ragazzi Buonanotte, why you Ci mettiamo Allora Buonanotte, Marco Buonanotte a tutti, ragazzi Ci becchiamo domani Sempre attacco verso le nove e mezza Stasera ho attaccato un po' più tardi Verso le dieci Domani se riesco nove e mezza Oggi sono stato un po' impegnato Buonanotte, Lulita Buonanotte, Michael Buonanotte a tutti Buonanotte, Marco Buonanotte, Rizzi Buonanotte, regà Ci becchiamo domani alle nove e mezza Ciao, wagio Buonanotte, faili Grazie a tutti.